bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah ko a netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Lamdang hna cu kan run in le kan chumtual ah duh tlong in maw kan far lengno vaivuan ding le siasa biakter thli te nan tum ka do lai e Bawipa fial bang. Kan chin tuanbia lo ral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau dingah ka ruat kho lo zei paoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khinh ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Ka ngaithiam ko sunghno ka nu na duh bang kei ṭuan thiam lo fa zei paoh siseh ka zaangfah ko a netnak bik na bia el in zawnruahnak he ngaihthiam kan hal. Kan chin tuanbia lo ral dingah kan siang lai maw kan Chin miphun lo tlau dingah ka ruat kho lo zei paoh siseh ka ṭuanvo cu tefa liang cung khinh ka ngamh lo. Ton ṭhan ding cu ka chim kho lo, ka rak kir ṭhan ti lo si le zungzal ṭhennak ti rak thei cia mu dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Dam tein kan nu kan nu aw mangṭha. Khuazau mi Chin miphun u le nau vialte tuzaan ka hin Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Hi tuzaan hi kan theih bantukin tuzaan hi kan Bawipa Jesuh Khrih a thi in a thawh ṭhan ni si. Hi tuzaan zongah hi bantukin ka Pathian thawh ṭhan ni, kan Bawi Jesuh Khrih thawh ṭhan ni zongah tuzaan ah i din loin nan sinah hika hmun a tlang kan rak au ṭhan. A ruang cu tuzaan hi nan theih bantukin kan ralkap hna zong ka hin thawh ṭhan ni si ah Christmas ni si ah zei bantuk ni sunglawi hmanh ah i din loin he te ralram chungah ral hmunhma khuan sak cuahmah lio si. Cucaah cun atu zong Falam lam i rak kai cuahmah mi ral he tiah an kham cuahmah lio kan Chin ralkap hna ralram chung an um cuahmah lio si tikah ka i ramdang i khuasa vialte hna zong thlacamnak kan siseh cun hi bantukin tlang aunak in la tha peknak hin i dit awk kan ṭha ve lo i tuzaan zong hiti hin kan caan kan vun peh ve nak si ti zong kha hmasa bik te vun chim tak kan duhmi si. Cun tuzaan i a kan zohtu vialte zong nan sinah cah ṭhan kan duhmi cu like le share kha kan bawm peng u ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. Hi like le share nan tuahmi nih hin khat le khat kan i thei kho kan i hmu kho hna i. Cucu nih cun ka hin kan thawngpang kha kanmah le kanmah kan i thei, tha kan i peknak kha kan i thei i tha kan i campiaknak kha kan i thei i cucu miphun dang vialte zong nih an kan theih i cuticun nihin ni kan dohthlennak hi hmai ah suangmi si ti zong kha vun chim ṭhan kan duh i tuzan ah like le share in kan bawm peng u ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duh vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun tuzan hi ka hin kan pa simi a hlei in tuzan i kan sawmmi cu Reverend Ngun Awi kan pa ka hin kumpin ka hin upa lei ngai si cang nain tuzan hei ti bak hin a kan telpi i keimah nih kan miphun dohthlennak ding caah kaa thawh ve lai ti cuticun CBC USA zongah he tiah a kan hruaitu le khua a kan khanpitu an si. Tuzan caan hi bantukin caan ṭha a kan pek i a kan telpi i a cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A hlei in a Khrihfabu zong caan tampi an ngei lai. Nihin hi caan sunglawi si nain a Khrihfabu vialte hna zong nih hi bantukin tuzan caan ah caan an vun kan pek i Khrihfabu a cung zongah tampi ka hin Dalat Chin Baptist Church an cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti zong vun chim ṭhan kan duh. Cun tuzan hi kan theih bantukin vei ah ka hin hlasa zong far kan ngei i ka hin kan farnu ka hin far hlawn sung far far kan timi hi tuzan ah ka hin hla vun rungtlang au thawng ah ka si khawh tawk tein ka tuah khawh bi hla in kan miphun dohthlennak ah kaa tel ve lai ti tuzan zong ah hin a kan telpi i ka hin ningani zan zarhpini zan a dam ahcun ka hin rungtlang au thawng a hlasak in kan miphun dohthlennak kan telpi peng ve lai ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. Cu bantukin Kelly zong kan hnu le zan ah, sorry, Haley zong kan hnu le zan ah nan hmuh cang lai. Anih hi Mizoram in kan miphun dohthlennak zongah he tiah hla le awzai in ka si khawh tawk kaa zuam ve lai ti cu tu zan ah a kan telpi khawh ve ṭhan mi kha si. Zan fatin ning a ni le zarhpini caan hi a vai ahcun telpi khawh a kan zuam peng ve lai ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun tuzan hi ka hin comment tete zong nan duhmi biahal khawh si. Ka hin a ṭha nan timi paohpaoh kha biahal khawh si. Ka hin kan pa simi nih nai hrawng i CBC USA thawngpang kong zong kha a ṭha nan timi paohpaoh kha hal a duhmi paoh nih nan hal lai i ka hin amah nih leh awk a ṭhami paohpaoh kha an leh hna lai ti zong vun chim ta kan duh. Leh awk a ṭha deuh rih lo a ti sela cu zong cu nan theihthiam lai. Miphun rianṭuannak ah chim awk a ṭhami bia um i chim awk a ṭha lomi bia zong a um ti zong kha zeitik hmanh ah kan philh piak hlau ti kha vun chim ṭhan kan duh. Cun karlak tete zong ah kan nolh pah te lai. Karlak tete ah ka hin catial le comment nan pek tik zong ah ka hin thapeknak a si, hiti nan ti ah hiti nan tuah ahcun a ṭha lo maw ti thapeknak bia cu zeitik paoh ah kanmah zong nih kan duhmi bia si ti zong vun chim kan duh. Asinain bia chehru hei ti bantukin maw herh lo herh lo biachim pawl tu kha cu nan ṭial lo zong a poi hrim lo ti zong kha ka hin a hram te ah vun chim ṭhan kan duh i cucu nih cun zeihmanh kan miphun dohthlennak ah tha kan pe bak lo ti zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duh i kumpi kum hnih chung kan tlang kan aunak tete zong ah khan pakhat hnih te meisei khi kan hmuh vi tampi si lo i mah bantuk tete zong kha karlak tete zong ah vun chim pah ṭhan te lai i ka hin thapeknak si zong ah biahal ding si zong ah lungthiang te nan duhmi te tu kha halnak cu ngah peng ko ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Tuzan cu ka hin kan siherhmi papoh kan i ruah hna lai i ka hin tlamtling tein ka hin kan dih tiang share le like in vun kan bawm cio ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Ti sia cun ka hin tuzan ah vei ah zeidang kan pa i biachimnak zeidang amah lei theihternak si ah bia kan thawk hlan ah ka hin kan farnu zan khatnak ah kan telpi mi farfar sing in hla kan vun ngai ta phut lai i fungkhat cun tuzan i kan zohmi vialte hi nan ṭhahnem tu zong nan vun zoh thluahmah, vun kan share piak thluahmah, nan peng na tlang zong vun share cio u. Hihi zong hi vei ah mi pakhat nih dohthlennak kan theihter mi biapi tuk caah hin i hla vun sak kal te zong ah hin vun share cio ti zong kha vun sawm ṭhan kan duh i ka hin kan far nu far far sinah vei hla fung khat te kan vun ngai ta lai. Atu zan caan ah te hi bantukin ram le miphun caah tiin ke ke zong Bawipa thawng in ka tel khawh ve cak an ka lawm tuk. Hla kha ka vun sa colh ko lai i Lairam nih Lairam kan zaam tak lai lo timi hla kha si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlo in kan vak. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaam tak. Lairam dawte mitthli he aa ṭap e. Lairam kan zaam tak lai lo. ram kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an an e Lairam an ṭater. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak in ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman i Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Nitin tein ka tuar ko lai. Ka lung. Siseh farfar tampi na cungah kan i lawm. Ka hin hiang hiang tiah lungthin ka ti lengmang mi si. Na aw ṭha tuk na hlasak mi zong ṭha tuk hi. Na hlasak mi Lairam kan zam tak lai lo ti hi kan thinlung in kan miphun kan ram caah hika hmun ah kan thinlung zeitluk in dah kan pekchanh a herh i zeitluk in dah kan tuah khawhmi paohpaoh kan tuah cio herhnak kong kha thar in a vun kan sakpiak ṭhan i cungah tampi kan i lawm ti zong vun chim ṭhan kan duh. I ti sia cun ka hin kan pa sin lai in kan vun kal lai i nan theih bantukin tuan deuh ka chim cang. Kumkhua lei in Laimi ah kan pa can ngaingai a si cang nain kan miphun hruainak a hmai a kan suanpi rih. Mino tampi kan um cang ko nain he tiah rethei ngai in khual an tlawng, an thaba. Tulio CBC USA cawlcanghnak zongah he tiah khuazakip ah an tlak avai an tlawng i zeitindah kan miphun hna nih teinak ral hi kan tei khawh lai tiah hmai ah kan hruaitu kan pa pakhat a si. Tuzan caan zongah hi bantukin a caan sunglawi a kan pek hi cungah tampi kan i lawm. Cu lawng hmanh si loin Hakha CDF cu Hakha cu hlan lio ka umnak ka siangkainak le kan miphun kan khualipi pakhat a si ti ni zan ti ni zongah Hakha CDF dirkamhnak ding caah amah bak nih dollar thongkhat a rak kan hlut. A cungah lawmhnak tampi chim cawk lo kan nei. Tangka lawng si lo, kumkhua lei he zei zong in hmai ah kan hruaitu taktak si. Cucaah cun nihin ni ah upatnak zong kan pek i tuzan caan ah hika hmun ah amah biachim kan vun ngai lai i tu cu amah nih a ṭha rem ti ning theihternak a herh a ti si le amah nih a ṭha ti ning in ka hin caan a vun laknak caan si lai. Cu dih cun biahalnak tete le herhhaimi tu kha kan vun pe ṭhan te lai. Tu cu ka pa amah caan sinah caan kan vun pek lai. Hello, ka aw nan thei maw? kan theih. Ok hello. Nihin thawhṭhan ni sunglawi kan Bawipa Jesuh Khrih cu hika hin a um ti lo, a tho ṭhan cang tiah vanmi nih an ti bantukin kan sual tlanh awkah hi vawlei thihnak a tei i a tho ṭhan cangmi kan Bawipa thawh cam tuak ah ruahlopi in si loin a hlan kan deuh in ka sawm i nihin zanlei atu suimilam pasarih le cheu Central Standard Time USA ah hin Rungtlang au thawng ka fale hna nannih he i tong in bia i ruah ṭi in a kan dawmi le kan miphun a dawtu vialte nih kan biaruahnak zong an ngaih ve lai tiah ka ruah i hika ka umnak hmun in kan Bawi Jesuh Khrih min in nan dihlak bia a ruahṭimi hika website ah a ummi Rungtlang Au Thawng website ah a ummi vialte nan kut kan tlaih hna. Kan thawngpar te rak ngaimi vialte zong hika hin nan dihlak nan zatial kut kan tlaih hna ti hmasa bik ah chim ka duh. Ni ah thihnak a tei tho ṭhanmi kan Bawipa thluachuah zong nan dihlak cungah um ko seh. Keimah hi Dallas, Texas ah ka um i Dallas Chin Baptist Church ah kum hlei khat pastor, in charge pastor, senior pastor ka ṭuan i nikum CDF Sporting Committee timi CBC USA i an thok kum khan ka pastor rian cu kaa din cang i atu hi emeritus pastor timi zeihmanh ngaingai ṭuanvo nei loin na dam chung na nun chung cu lahkhah ei ve ko tiah Dallas Chin Baptist Khrihfabu nih an ka ti i Pathian nih a ka dawt ahcun ṭuan peng ding vanram ka kai zau ahcun ngol zau ding khi cu dirhmun ah ka dir. Pathian nih lam a ka hruai a ka umpi. Ka tar deuhdeuh, ka ngan a dam deuhdeuh, ka tar deuhdeuh, ka hlawp a tlo deuhdeuh. Pathian nih a ka umpi, ka tar deuhdeuh. Dothlennak zong ah hin ka tlanval lio ka no lio ah dothlennak ah thong zong kum ruk ka rak tla i U Hrang Nawl he zong Mizoram Aizawl te hna Mizoram dihlak ka rak hrawl dihmi ka rak si i atu hi ka ngan a dam ngaingai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi atu ah Rungtlang Au Thawng hi nan thokka tein thazaang ka rak pek zungzal mi si. Rungtlang Au Thawng hi ka ṭanh zungzal mi si. Rungtlang Au Thawng hi ka dawt mi si. Rungtlang Au Thawng thil nan chimmi paoh hi thazaang ka rak pek ve. Zei ruangah ti ahcun keimah cu 1953 in Hakha tang nga cawn ah ka rak ra i Dawrthar U Thangtling sinah vel a rak ka ngeih i ka inn ah rak um ko ti cu inn ah cun ka um i ca ka cawng i Kharpi zong ah hin Thantlang khua na rami ka si ko nain ka rak tlung bal lo i cuka cun ka um peng i 1963-64 tiang kum hra le kum 12 chung hi Hakha hin tang nga ka cawn in ka tlanval taktak tiang ka ṭhang ka tlong ka leng. Cu si ca cun hlan lio i Hakha khuahlun nan si zongah, Hakha khuathar nan si zongah, Hakha station cu lio caan 60 60 hrawng, 53 54 56 tu cu mi kan rak tlawm i kan i hngal dih. A ka hngal lomi zong nan um ve lai lo. Keimah hi mi hlawptlo, mi hawikomh duh, mi zong nih hawikomh duhmi ka rak si. Mi vialte hi ka hawikom an rak si dih i Hakha hi zeitik hmanh ah ka philh bal lo. Hakha hi ka thinlung ah a um. Pathian nih thluachuah a hon ka pek i America ram tiang 1995 ah American hi pem bak in ka phan. 1995 i pem bak in American ka phanh zong ah hin kanmah Hakha Thantlang hi Bible sianginn a kai lio mi minung panga dah chim lo ahcun an um rih lo. Keimah le pem i rami ka group lawng hi a rami kan rak si. Le cucaah cun American ram ah 1995 in atu nihin ni tiang kum 20 le kum riat Pathian nih lam a ka hruai ka um i USA ram i Chinmi nih Laimi nih Hakha holh holhmi nih kan tuahmi thil paoh ah hin the founding father hruihruainak ah a rak i tel peng ve mi zungzal ka si. Community an tuah zongah kaa tel, religious kan tuah zongah kaa tel, lu hmuh i kan tuah zongah ka rak i tel peng mi ka si i atu tiang Pathian nih damnak a ka pek i tuzan ah Rungtlang Au Thawng biachim zong hin an thok ka tein Reverend Danny Boy zong nih hin a rak ka fial tawn. Sinan cu lio caan ah cun CDF Sporting Committee ah khan kan vak lengmang i zan zong chun zong hi din loin kum khat fai kan vah lio caan si tikah ka rak i manh kho bal lo i ka chim caan ka rak ngei lo. Cu hnu ahcun Pu Siang Kung ka. ka fa ka nau lawng te si pu ka hei ti ve ko hna lai hi amah zong nih ka pa awi bia na chim ve lai a ka ti tawn ah hin hmailei ah chim caan um te ko lai atu cu amanh ka manh bak lo hong ngai thiam ka rak ti tawn mi kha si cun atu caan ah hin CBCUSA CDF Supporting Committee zong cu kan rianṭuannak hi a hong pan ngaingai. Kan rianṭuannak zong ah hin khualtlawn zong a um ti lo. Kan rianṭuannak zong ah hin cuti pipa cun hon ṭuan awk khi um ti lo dingmi dirhmun hrawng ah kan dir i kan i dinh lio caan zong khi a si. Cu si cah cun atu hi hika in ka fapa Bawi Lian nih ka pa Rungtlak au thawng ah bia na chim ve lai a ka ti i okay ka ti i tuzan hi kan i tonnak si ka lawm ngaingai i keimah kong kha a tawinak tein van fianter pah ta ka duhmi cu keimah cu dothlennak caah hin Pu Hrang Nawl ho in 1964-5 ah Mizoram ah kan rak zaam, Champhai hrawng ah khua kan rak sa hmasa bik. A donghnak ah cun Aizawl zong ah kan sa. A dongh lei ah cun Thingsai hna camp kan tuah. A kenkip ah kan um i a donghnak bik ah cun Matupi capture ding ah keimah ka commander an rak ka pek i Matupi capture ding cu ka ralkap hna he 1965 September thla ah kan rak kal. Matupi kan phanh ah hin an kan tlaih i Kawl cozah nih atu i Aung San Suu Kyi pohmah tampi in tada an cuai i thong an tlak bantuk hin damiah hmuh zong an tada an ka cuai tupung hmuh zong an tada kan cuai laisen meitlan nan lo zong tada an kan cuai i a phun kip in pohmah pahra deng in taza an ka cuai tikah an kan cuai tikah an kan tlaihmi kan si fawn i thong ka tla. Kan taya tu ci pa hi a rak ṭha ngaingai i cu kan taya tu ci pa cu kanmah Chinmi taya tu ci zong ah a senior takmi U Savut hi a rak si le ani kha dothlen a thinlung ah hin cozah bawi lian ngan taktak a si ko nain Chinram a luat dingmi hi a rak duh tukmi si i thongtla zoh zong khin a kan zoh lo. Bawipa bawipi a si tarpi si nak hin saza zoh khin a rak kan zoh a kan dawt tuk i amah nih cun degree tlawmte lawng a rak kan pek i kan chuak. Kan chuah ahcun thonginn chungah ka rak piangthar cang i cucaah cun Bible siang ka kai lai ka ti i innsing MIT atu i kan timi Bible sianginn ah hin kum li ka kai hnu ah 1975 ah Thantlang Baptist Church ah senior pastor in rian ka rak thok i cucu 1995 tiang Thantlang Baptist Church senior pastor cu ka tuan. Thantlang Baptist Church senior pastor ka tuan bu in TABC khi HBA in a rak chuahka te si i cu zong ahcun president ti bantuk a herhmi hi a tuan tu tawlreltu peng ah kaa tel. CACC zong khi a thoktu ah ka rak i tel i president zong hi kum ruk kum sarih kum riat kum kua tiang ka rak tuan. Cu pinah Hakha CC si sianginn te hna zong khi a derhtu besu rak tuntu ah ka rak i tel i America ka kal tiang hi CACC a ṭhatnak hnga ca ding zong ah siseh CCC a ṭhatnak hnga ca ding zong ah siseh Pathian nih a ka pekmi fimnak thiamnak hi hmangin a ṭang zungzalmi ka si. Cucaah cun kan Hakha khualipi a ṭhat khawhnak hnga ca ding ahcun Chin Christian College kan herh a hau ti pawl zong hi ka thinlung ah rak um ve i a rak ṭang pengmi a rak cawlcang peng ve mi khi ka rak si i cu pinah Hakha i pastor a rak ṭuanmi vialte hna nihin tiang a ṭuanmi zong a ka dawtu a ka hngaltu keimah he ca cawng ṭimi cun Hakha ṭhanah kip ah bawi ṭhanah hmu a ṭuanmi miohne hmu a ṭuanmi pine hmu a ṭuanmi zong khi kanmah chan lio 1953-54 i high school kan rak kai ṭi mi lawng te khi an rak si caah kanmah chan ahcun rianṭuan zong a rak nuam ngaingai i ram le miphun a rak daw ve tu hrimhrim hi ka si tiah ka ruah i nihin tiang zong hi kan ram dawtnak kan ram ṭanhnak dothlennak zong ah hin ka thinlung hi a tang taktak mi pa pakhat ka rak si ti kha a tawinak tein khun in chim duh hna. Amah lawngte a piangthar i Bible sianginn a kai i Pathian rian a ṭuanmi ka si caah Kawlram kan um lio zong ah hin pastor nih cun politics cu tamtuk cu kan tuah lo awk si ti hi ka zumh ning a rak si i cun keimah zong ah hin Pathian sin i kai kamnak ah hin Bawipa thonginn chung in a ka chuah ah hin cun ka nunnak a tang rih mi hi cu ka thih ni tiang na rian bak lawng hi ka ṭuan lai ti hi Pathian le keimah karlak ah biakamnak a rak ngeimi ka si i cutluk cun politics hi kan tuah lo awk a si ti mah sala cozah chan hna kha cun pastor bak hi fiang tein ka ṭuan ti tluk in ka ruah le 95 ah American kan hong phanh tikah hin Kan ram dawtnak kha Pathian rian lawng tuan awk a ṭhat lo i community lei zong in Bible sianginn lei zong in Hakha University tiang kan tuah khawhnak kha ca ding zong ah vawlei lei zong in kan community Chin community kha biatak tein tuan hau i a tel lengmang mi ka rak si. Sihmanhsehlaw American ram zong ah state and religion separation a ummi hi a theimi ka si. Pastor ka hun tuan tik zong 501c3 timi cozah nih religious redemption a neimi kan si kha a hngal pengmi pakhat ka si ve tikah cu tluk cun involvement politic ah neih lo ding timi zong hi ka nei i atu i CNF a kan hruaitu vialte zong hi Zingcung hi a pa Pinge Ok U Kio Hlun a si i U Kio Hlun te hna he zong cun kan chan ai tong lo nain annih upa deuh kan si rian tuan ti aa thei hngal a dawmi kan si i cu fapa si tikah CNF hruaitu Pu Zing Cung te hna he zong kan i daw a tlei ciami thi thlanmual liam cangmi hruaitu tha tha hna he zong kan kan rak i daw ciami lawng te si ka dawt hna ka kilkap hna ka zaangfah hna ka thazaang ka thinlung ka ruahnak ka cheuh zungzal hna anmah zong nih ka pa ka u an ti an ka dawt i kan i kom zungzal cun Thantlang in Suikhar te hna zong ka fale an si cun atu le si CNF hruaitu Thla Hei te hna zong ka ufa si cuticun politic ah hin i ralrin ngai hau in rian kan tuan peng i keimah zong hi 100% involvement neih cu ka duh lo nain ruahnak an ka hal le ruahnak tete cheuh awk tlak a um ahhin cun ka cheuh tawn hna amah belte A tlangpi hin anmah sin zong i ka chim zungzal mi cu tahchunhnak ah 2002 matari maw atu i Min Aung Hlaing te lei a tangmi Pu Ngun Cung Lian nih khin American a hong phanh ka te ah keimah ka rak phan hmasa i ka pa kan tlaih a ka ti i pa a ka tlaih i kan i tawlrel kan i kom ngai i cu nih cun Aizawl in Ri an luh lai te zong ah khin phone in ka chawnh riahnak ruahnak rak kan pe zei ruahnak dah na kan cheuh khawh ti te hna phone an ka set zong ka ti mi cu rian hi a tuan lio pa hi a thei bik a si ko caah keimah hna cu nan hlan ah rak tuan mi lawng ka si ka hngalh mi ka theih mi hi nanmah hngalh mi theih mi tluk lo ka ti ka rak ti tawn hna i cu cun adaw tein CNF nih nih hruaitu a tuan lio mi a rak tuan thing mi vialte zong kan fa kan nau an si i ka thluak cheuh awk ka cheuh hna komh awk ka komh hna dawt awk ka dawt hna dawt awk an ka dawt ve tiah ka ruah i daw tein kan um amah lawng te voi tampi bia halnak biachimnak kan ngeih zong ah hin kei cu religious men badai minung ka si caah kha kha tiang tiang ka cu ka tuah lai lo kan bawm hna lai lo kha tiang cu kei rian si lo nan nih le kei cu ka dang nan nih cu politics politician nan si kei cu religious worker ka si ka ti zungzal mi hna a si asinain atu kan hun um le 2001 February thla ni khat ah Min Aung Hlaing nih ana a hun ting tikah hramhram in power a lak tikah hin kan hun kal deuh kan hun kal deuh le November a phan November a hong phanh tikah kan Kawlram kan Laitlang vialte cu Min Aung Hlaing nih dik lo tak in mi thah mi thong a thlak hna a kan hrual dih tikah khan CBC USA Reverend Thawng Ling President hruaimi le CBC USA General Secretary Upu Reverend Dr. Thaor hruaimi BD nih khan meeting an kan auh i BD member ka si ve i cu tikah cun CDF Supporting Committee timi kan tuah lai i cu kan tuahmi ahcun committee pakua kan in thim hna i tel ve ko an ti. Kei cu zeitik hmanh ah politic cu ka si ti lo. Religious man ka si cang ka ti hna i sinain Pu Zing Cung zong a um ve. Cu kan meeting ahcun Zing Cung he kan ṭhuṭi. Le Zing Cung zong nih ka pa i tel ko. Nangmah tel he ṭha bik a ti. Thawng Ling Mual Hlun nih a ka ti, Thla Or nih an ka ti. Cu committee ah Reverend Rollin Van Bik kha ka ṭha an thim nih Rollin Van Bik zong nih cun i tel ko a ka ti. Cu committee cun Za Thawng Cin an thim i Za Thawng Cin zong ka pa tel ko an ka ti dih. A nawl te khan an ka nawl dih tikah khan lungzuan maw ka si hnga ka hngal lo ka thinlung ah maw kha um ve hngal CDF Sporting Committee ahcun ka tel i CDF Sporting Committee ka tel vek vek ahcun hi Min Aung Hlaing a hram bawk Reverend Thawng Ling Bual Hlun i bia a bunhmi ahcun Min Aung Hlaing uknak a hram in kan bongh lai i kan phongh lai kan hlonh lai ti khi a si. Le cu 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 rianṭuannak ahcun 2021 November ni hnih in kan thok i kan hon tuan lengmang lai i 22 sorry kan hon thok lengmang kan hon thok lengmang i atu ni hin ni hi tiang hi kan phan kan phan tikah 10 million project timi 5 million project timi zong a um i cu vialte zong cu hmuh khawh ding hrimhrim in kan campaign lai ka ti hna i keimah zong cu Ka nunnak pek in USA ram vialte hi ka tlawn lomi um lo, ka kal lomi um lo, ka phuak lomi um lo, ka ton lomi Khrihfabu upa zong an um lo ti awk tluk in kum khat tling lo chungah kan vak i 12 million kan hmu. Meithal kha American mifim fim kha kan dawr mi hna nih kan in thlak piak hna lai an kan ti. October thla khan kan thlak lai an ti. October thla cun an thla lo i atu tiang hi thlak lo in a um. Cu ruang ah cun atu hi kan tangka kan pek dih mi hna zong pending ah um i thoh ding ah kan try lengmang lio dirhmun ah ka rian cu kan dir. Cu lio caan ah cun kanmah cu tlawmpal te ka van fianter rih ko lai nan lungfian awk ah CDF Supporting Committee timi kan si tikah hin a bik in Hakha CDF le Thantlang CDF le Zophei CDF le Lautu CDF le KKG CDF he khan aa pehtlai bikmi kan si tikah khana he zong kan voi tampi meeting kan tuah, khana he khan zong voi tampi kan thu dir ti. Cun USA i Hakha CDF Supporting Committee he zong kan thu ti. USA i Thantlang CDF Supporting Committee GTRO an timi he zong voi tampi bia kan i ruah, kan thu ti i khana nih khan nan kan bawmh lo ahcun kannih cu kan dir kho lo an ti le Hakha CDF, Thantlang CDF, Zophei CDF, Valautu CDF, KKG CDF zong cu CDF CBC USA Supporting Committee nih hin kan bawmh hna awk a si kan ti i bawmh dawk bawmh ding kha kan tuak kan tan lengmang le a bawmh zong kan bawmh khawh tawk hna cu kan bawmh lengmang. Kan meithal zong cu kan cawk khawh i a tlak taktak ah cu zeitindah kan pek hna hnga timi zong kha kan ceih i kan committee ah hin minung cu minung pakhat kan um ahcun ruahnak pakhat, pahnih kan um pahnih si caah committee 14 15 kan si i cu ahcun CD CNF kan pek dih hna awk si timi zong an um ve. Ah a si lo, kan phawt hna awk a si timi zong kha kan min zong ah pe CDF Supporting Committee ti kan si cu kan phawt hna awk a si ti an ti le bia an ceih, bia an khiah tikah half by half in kan phawt hna lai tiah kan ceih. Ah hi biakhiahnak cu CDF Supporting Committee khiahmi lawng si lo, CBC USA BD ah kan ceih lai an ti i CBC USA BD ah an ceih than i CBC USA BD zong nih cun half by half in phawt awk ah kan na tla tiah bia an khiah. Keimah cu patar ka si caah ka fa ka nau deuh hi ka pumpak in chim awk ruah awk ka ti mi dah lo hin cun meeting zong hin ka thlak tuk lo. Thlacam hei ti bantuk khi ka cam. Cun ka hna tla lo tuk mi dah ti lo cun holh lo hin meeting zong hin ka thu zungzal mi ka si. Le atu nihin i kan dirhmun cu mah cu si. Le atu hi Thantlang CDF, Hakha CDF biatak tein nan cawl. GTRO nih Thantlang CDF Supporting Committee an si tikah ruahnak tampi an ka hal, bia voi tampi an ka ruah, an ka chawnh. Zeitindah kan tuah lai an ti, cutin nan tuah ka tin kan tuah ṭha hnga an ti. Thawh le bur kong zong ahin an ka tukmi lo zong hi Thantlang CDF Supporting Committee GTRO zong hi ka bawmh ngaingai ve hna. Keimah ka bawmh hna ruang ahin ka u ka nau ka salawh rualchan ka khuami zong hi tang u ti hin a chung te hin ka forh peng hna i atu ahin Thantlang C GTRO zong hi a cah ngainak te hna hi a si. Nanmah caan rau lo chungah Rungtlang Authawng Hakha CDF Supporting Committee North America timi nan hon tuah i hi zong ah hin Denny Boy he zong hin bia kan rak i ruah zungzal, a ka chimh tawn, ka chimh tawn. Cu hnu ah Siangkung a van si koi siang Siangkung he zong kan i ruah tawn. Ṭang u, ṭang u, Hakha kan dir kap lo cun, Hakha a ṭhat lo ahcun Lairam dihlak zong he rawk khomi si. Hakha a ṭhat ahcun Lairam dihlak he ṭha ko lai, Chinram dihlak hi a uk ko lai. Cucaah cun Hakha hi a dih ka si ti hi ka rak chimh tawn zungzal mi hna an si. Le atu ah hin kan hnulei rei lo te thlakhat thlahnih chungah khan Rungtlang au thawng hi a ngaih zong ka ngai bal lo i zan khat cu ngai tuah ve ning ka ti ka manh zan ah ka hun ngai i cu ka ngaih zan ah cun Hakha CDF Supporting Committee Rungtlang au thawng nan au mi nan chim mi ahcun kan rian tuannak hi a cu hlan kan tuan ning ahcun kan ong min lai lo, kan tlamtling lai lo. Tlamtlinnak hnga ca ding ahcun 2 million project kan tuah a tha timi nan au mi kha ka theih i cu nan au mi cu 100% hi support ka tuah. Cu nan au mi cu ka lung a tling tuk. Hi nan au mi hi rian hi rian tha a si ka ti. Zei ruangah tiah Hakha supporting CNF supporting committee nih hi 2 million an hmuh ahcun hriamnam tha tha Hakha CDF khan an cawk piak hna la. Hakha CDF an tuah khawh lomi khan an tuah piak hna lai, an tuah lai i teirak an ta a si ko lai ti hi ka hmuh thingmi, ka pumpak zong hi ka hmuh bal zungzal mi a si tikah tha ka pek ngaingai. Kha zan thok khan keimah ka pumpak thinlung ah hin Hakha i inntung a bunmi paohpaoh, Hakha fa ka si a timi paoh, khuate nan sungah Hakha peng a simi paoh, rianṭuan papaoh minung thongkhat kan thawh lai timi nan au mi kha ka hmuh ka theih tikah hin ahohmanh nih ka pumpak rak tho ve ti zong chim um lo, chim ning zong ka va si lem lo. Cun na tho duh ve maw, na kan bawm hnga ma ti hal zong um lo nain keimah te nih Hakha hin ka rak chuak lo nain tang nga in tang hra tang hra in cozah rian kum hnih ka ṭuan. Cu chung vialte Hakha ka um. Pathian a ka zaangfah i Pathian rian ka ṭuan hnu zongah Hakha i a ummi thil paoh hi a dirh vetu, a tel vetu, a ṭhawng vetu, Hakha CCC tuahnak zongah a thokka tein a ṭang peng zungzaltu, Hakha CACC kan thok zongah a ruat pengtu, ṭang petu ka si. Cu si caah cun atu zong hi hi Hakha CDF Sporting Committee nih minung pakhat rianṭuan paoh thongkhat kan thawh lai nan timi hi ka thawh ve lai ka ti i kan hnu le khan Danny Boy sinah Indianapolis i CBC CBT meeting kan tuah lio ah ka pa dam maw tiah ka kut ah ka tlaih lio ah ka hmuh i amah kut ah ka pek i an hna i tu zong kan i lawm nan timi cung zong ah hin Pathian nih thluachuah in pek ko hna seh ti ka chim duh. I hi zong hi tangka thawh i ṭan lawng si loin kan Hakha cu a chimtu zong nih an chim lengmang i Laitlang kan khualipi bik a si. Kanmah hna kan rak um lio ahcun Hakha cu thongkhat thonghnih lawng kan rak um. Atu ahcun Hakha cu minung thong 30 thong 40 um si cang. Inn le lo vialte zong hi a um cang. Hlan lio keimah pastor ka rak ṭuan lio ahcun Hakha church le Thantlang church hmanh khi a ceih ene kan rak si. Aa tlukmi kan si. 2018 ah khan Thantlang ah ka tlung i Thantlang Khrihfabu sin ah phung ka chimmi cu keimah chan lio ahcun Hakha le Thantlang hi biaknak ahcun kan rak i ngaw, kan rak i tia ceu bak kan rak si ka ti. Asinain atu ahcun Hakha ahcun millionaire an tam tuk cang i Thantlang hi Hakha i zahkuai pakhat tluk hmanh kan si ti lo. Zei ruangah tiah Hakha ahcun millionaire tam tuk. Pine a sin an tam tuk. Bahu a sin an tam tuk. Business zong ah hin a lian nganmi an tam tuk. Thantlang ahcun myohne a sin sipuai tama lawng nan um i tingkhat kanan lawng a neimi nan si. Hakha ahcun million in an um caah millionaire khua si. Cucaah cun Hakha kene e zu liu Hakha kene e kan i cawn lai ti zongah Thantlang Baptist Church ah 2018 ka tlun lio ah bia ka chim. Le mah caah cun atu Hakha CDF Supporting Committee Rungtlang au thawng i nan au mi hi ka ṭanh taktak a herh taktak ka ti. Hihi tu kam ah 2 million nan hmuh ahcun nan CDF zong an ṭhawng lai. CDF a ṭhawn ahcun CNF a ṭhawng. CNF caah cun a lulu si. Anmah nih organize i tuah loin mi nih an tuahmi kha annih cu a cunglei in a hlawknak in a dir kho ve mi an si. Anmah nih organizing an i thiam ahcun an tavir si caah Hakha CDF 2 million project nan ong mi ahcun CNF ca zongah a ṭha i Chinram pumpi ca zongah a ṭha i Hakha khua atu lio ah a biapi bik mi kan khualipi a si caah nanmah awngmin hmuh nan ngeih hi tlamtlinnak nan hmuh hi a biapi cem tiah a ruatmi ka si i tuzan zongah nan ka sawm caah cu vial biachimnak ka ngeihmi ka hun chimmi hi ka palnak ka tillonak minung cu extremist kan ti hna i kei hi ka dan daran ah hin very aggressive ka si, very extreme ka si. Zei paoh ah hin CDF supporting committee tangka kan kawl zong ah hin mi tampi an hngal lai lo. Ka tuan taktak khi si, ka tang taktak khi si. Kan hmuh lo ahcun ka hngawng man kai tan lai. Keimah le keimah hi ti tiang in a ruat i a tang mi bak ka si. Ka hawi le pawl nih hin tluk cun keimah tluk hmanh an ruat lai ti zong hi ka ruat lo. Cucaah cun atu Hakha CDF supporting committee zong hi tutan i biachimnak nan ka pek i ka van chim ve mi hi keimah bantukin a ṭangmi si hna mu. Keimah bantukin Hakha do, keimah bantukin Hakha zawnruat u, thawh u timi nak tam zong thawh i zuam u ti bu in ka bia ka donghter ka lawm. Palhnak tlinlonak a um ahcun biahalnak zong kan leh te lai, nanmah zong nan ngaithiam u law ti kha chim ka duh. Ka lawm. Kan pei vun beng ta to ko seh. Tluk bia ṭha cu. Ah, ka pa na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Ah, na chan na tuanbia na ṭialmi vialte na vun chim tikah khuaruahhar si. Biaknak lei thlarau lei in a kan hruaitu lawng si loin hi kan dohthlennak zong hi hlan tein hi cozah hi a dik lo a rak titu nan si tiah ka ruah i hihi cozah hi cozah hmaan lo, cozah dik lo, kan vei ah miphun a kan hrawktu, biaknak a kan hrawktu cozah a si ti kha fiang tein hlan tein a rak thawkpitu nan si rua te ka ruah i nihin nan chan tiang hmai nan kan hruai rih hoi i na cungah na tonbia chimmi chungin kan hmuh khawh i na cungah tampi kan i lawm i a karlak tete na chimmi chungin biahal ding tete zong kan vun peh lai i tu cu ka hin Kelly vai ah Heli sinin hla kan vun ngai ta lai fung khat te cu dih cun biahal ding dang khan kan vun lut te lai. Oh, ka lawm. Tuzan cu thawhṭhan zan si ta khan thawhṭhan lei hla ka rak sa lai i Bawi Khrih thawngin timi hla si lai. Bawi Khrih thawngin a nungmi Bawi Khrih thawngin a dammi Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Tho ṭhan Khrih lo cu nundang ah um lo ee. Thlarau dan ahcun mithi kan si. An phungnak thlan ah tel in thawhṭhannak ah nunnak thar he kan tho he. Amen. Bawi Khrih thawngin a nungmi Bawi Khrih thawngin a dammi Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Tu fanu kan vai lei sual muia Pathian dawtnak kha theithiam lo in Jesuh a kan kawl Calvary vailam ah kan thi cang nain kan nunnak cu Bawi Khrih thawngin a nungmi Bawi Khrih thawngin a dammi Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Bawi Khrih zumtu cu thihnak nih a uk lo. Mithi khua zong nih a tei kho lo. Hell meilipi cu al ko seh kan buai lo. Teinak biathli cotu kan si. Bawi Khrih thawngin a nungmi Bawi Khrih thawngin a dam Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Ka lawm, ka aura vun pit tuk i tuzan hi an ka theihthiam hau. Siseh, Haley ṭha tuk ṭha tuk zingka bak ah hi tuk in a vun kan sak piak khawh i na hla zong ṭha tuk hringhran na u ngaih zong nuam tuk ti kha vun chim ṭhan kan duh. Cun tuzan ah kan zohmi ka hin online ah share le like ka hin comment le share le like zong kha vun kan pek piak peng u law ka hin kan pa nih question tete tuah duh le hal duhmi zong kha vun kan comment piak u law ka hin kan rak kan hal piak te hna lai ti kha vun nolh ta ka duh i Mati sia cun ka pa tuzan i na vun chimmi te chungah keimah masabik lei ah vun i tenh ko usih law. Hi vai ah zeidang lei kan kal hlan i nangmah in experience chung te ah khan a liam cia hi dohthlennak nan rak thawk ka hin vai ah thong tiang zong na rak tlai i cun nangmah zong ralkap hruaitu pakhat tiang zong na rak tuan bal i hi dohthlennak nan rak kar hlan ning le hlan lio i nan rak cawlcangh ning nan khuaruah ning le atu lio mino hna CDF tiah CNA tiah he ram chung i ral atu cuahmah mi hna an dirhmun hi nangmah nih zeitindah tha na vun pek hna hnga? Cun nangmah lei a liam cia na tonmi le tu lio an dirhmun an dohthlennak i an i nunpi mi khuaruahnak hi zeitluk in dah aa dan hei ti bantuk maw? Cun an ral tuk dan an tei dan hei ti bantuk pawl vialte tiang zong he hlan lio nangmah na ṭuan lio i nan lungthin khuaruah ning le atu lio i a ṭuanmi hna mino CDF CNA an si ah hi hmai kal cuahmah mi hna sinah hin zeituk khan din dah ralram in na rak um lio ah le an thinlung put le atu lio thinlung put hi zeidah lo ti te kha vun kan chim kho law cu te cu sika vun hal ta ka duh. Na ka halmi hi hal biahal awk ah a ṭha ngaingai mi si. Ka hun chim ve tik zong ah hin keimah ka pumpak hi ralkap training zong a kai ve mi kan si khawh tawk in kannih cu kan rak kai lio ah hin training ṭha te a kai ve mi kan si. Cu kanmah chan lio ah cun Hakha High School i tangkua tanghra a awng bak mi lawng te khi kan rak si ve le atu chan mino kan Zi zi zei nan ti cu kan tu chan mino Generation Z, Generation Z. Ah, Generation Z bantuk bak khi kan rak si ve kanmah lio zong ahcun le kanmah lio ah hin Hakha High School ah hin atu cu a dai ko cang i a thih zong an thi tawn cang i kan hruaitu vialte hi Hakha i kan high school i kan kan saya pawl anih nih timi bak nih hin an rak kan hruai i Hakha High School a sawng pipi khan an hngalh ko le kha chung bak ah khan kan thisen bak hi kan rak kan rak i chun i hrai ah a rak thlet i hi dothlennak caah cun niwin uknak a rawknak caah cun ka nunnak ka pek, ka nu zong ka thah lai, ka pa zong ka thah lai, kan ram caah cun ti bak ka chiatserhnak le tueto zeibaw timi cu mu kan rak tuah bak i ding ve bak i kal bak ve mi khi kan si. Cu kanmah chan lio cu kanmah cu a her a her mi khi kan rak si ko a tawinak cun. Le cu vialte cu kan rak kal tikah kal chin lengmang zong kha an duh. Hakha High School le bang hna cun ra u ti ahcun pakhat mah bau lo hin an ra dih ding mi tluk khin an rak duh. Le asinain hriamnam ngeih ṭung lo ahcun a kan hruaitu U Hrang Nawl nih khan ka minung lawng kan kal hmanh ahcun pawcawmnak zong kha a har caah cu lio ahcun Aizawl hmanh khi Hakha Thantlang nih kan rak phanh rih lo ee. Ramdang cu chim lo, kalkat hmanh hin amah U Hrang Nawl lawng he rak kalmi si ti in ka ruah. Cu tluk cun a rak har lio kha a rak si. Kanmah cu kan ralṭha bak. Atu i generation Z, Z pawl an ralṭhat ning tu hi cu kanmah nak an ṭha deuh rua te ka ruah. Kanmah chan ahcun kanmah cu ralṭha bik kan si tiin ka ruah ko. Ri ah hin palik 60 an um le cu palik 60 cu kanmah minung 40 nih hin kan kulh hna i kan lak hna lai kan ti, an tent khur ah zan tim ah kan luh kat dih hna i U Hrang Nawl le a bodyguard pa Tidim pa Gozakap kan timi ralkap sergeant a ṭuan lio mi si. Cu nih cun an luh hnawh hna le palik 60 cu an meithal an chuh dih ko hna. Le Hrang Nawl hna cu ralṭha taktak ti. Palik 60 inn chung i it ko mi cu pistol pakhat te he lawng in a bodyguard he cun a luh hnawh hna i an meithal dihlak an chuh i meithal zum 60 cu thlalang awng in a rak hlonh le kan char. Le cu tluk cun kan ral rak ṭha ve. Kanmah chan ah le cu tluk cu kan si i amah lawng te nan dihlak sin i tlawmpal van chim ta ka duhmi cu Tidim lei kha an kal ve. Cun Falam lei kha atu i CD CNF zong nih an hruaitu Pu Tial Khar an timi lengmang hi CNF a min a bunhtu Tial Khar te pawl zong hi Falam lei kha an ra ve. Le Tidim ram ah Falam he Hakha he Thantlang he kan i ton tikah khan a kalmi paoh kan i tong, Champhai ah kan um. Kan hruaitu cu Colonel Son Khuapau a si. Tidim lei in ṭhehtan piah saza Dam Khua Hau an si. Son Cin Lian Parliament o ka ṭha bak Son Cin Lian te an si. Cun Hakha lei in U Ral Hmung zong a rak si ve, U Ro Thang zong a rak si ve. Parliament pawl an tli dih. Cu vialte cu lungkhat thinkhat i um awk ah hin an rak i rem viar lo. Tawinak chim sung mu. Laimi kan zia he tu lo lo an rak i rem viar lo. Hrang Nawl timi hi an duh lo. Ral Hmung timi hi an duh lo. Tidim pa Dam Khua Hau timi hi an duh lo. Son Cin Lian le Hrang Nawl le Dam Khua Hau hmanh cu CNO veve an si i an ruahnak khat lo. Le cuticun i hruainak hi cu ngakchia cu kan si le kan nih cu cu lio ahcun A har taktak khi si. Atu zong ah hin politics cun ka chuak i Bible sianginn ka kai i Zomi Baptist Convention timi ah rian kan ṭuan hoi le cu ka chan chung kum 20 chung ka ṭuan zong ah hin Tidim le Hakha kan rem kho lo Hakha le Falam zong kan rem kho lo a zei ti hmanh hin kan meeting voi thong khat kan tuah zong kan tuah kan i dang peng tu nai nga nai ti deuh hi kan si kan nih Hakha hi thlanglei Laitlang he kan i tuai tikah Hakha nih kan tei peng hna keimah chan ahcun mah cu si deuh cu a si i rem timi hi zeitik hmanh ah a hmu ka hmu bal lo le a har taktak le mah caah cun van ka halmi bia kha kanmah lio ah hin Aizawl hmanh hi kan rak phan rih lo cu chan ah kan um cun Mirang ram ramdang ah ahohmanh a kalmi kan um rih lo Voikhat cu Kalkat Council nih Hrangnawl kha ca a van pek le mah cu i Hrangnawl ca pekmi ahcun meithal na duhmi paoh hi Kawl tangka in international exchange rate in na cawk khawh ti bak ka si. Le Hrangnawl nih cun kha Mirang ca thiammi paoh nih zoh u kan nih cu democracy a khelmi kan si le ca pakhat zong hi keimah lawng nih zoh phung si lo nan hmuh dih hau zoh u ti le kan zoh le Burmese currency in atu latest atu chan le official rate in nan duhmi hriamnam paoh nan cawk khawh ti si. Colonel Son Khopau nih meithal cawk ding list a tuah le Colonel Son Khopau kha Lieutenant Colonel Laimi ahcun Kawlram ahcun kum no bik in a hmumi si. Colonel Hrang Ṭhio, Colonel Son Khopau timi cu nan hngalh hna kan ralbawi si. Le cazin a tuah le kha tangka kan kawl lai kan ti le kha lio ahcun kan lai kan Hakha ah kan Falam ah mirum kan timi hna zong tluk cun tangka an rak nei lo. Kha lio cu 1960 53 54 5 6 lio cu kan rak te nau deuh hrimhrim le tangka kan hmu kho lo. Matupi ṭaih awk ah 1965 September thla keimah group kan kalmi zong cu Matupi bank ah hin hlan lio ahcun kungtuai system timi an rak hmang le dawr vialte hi kungtuai nih tlaih i cu dawr cu tangka bank ah an tun le thla thih paoh ah hin helicopter in ralkap nih an lak i Kawlram ah an check tawn. Le mah cu cun September ni 20 le ni nga ni ah hin Matupi bank na lak lai tiah command a rak ka fial i ka rak command i kan rak kal i bank lak cu van chung kan mah cu an kan tlaih i thongtla ka rak tuarmi cu a si. Le cu cu bantuk cun kha chan ah khan a rak har tuk. Atu i kan nau CD kan fale kan nau CDF pawl le CNF hi cu ramdang ah American ah Europe ah Australia kan tam tuk kan tam tuk fawn. Kei ka hmuh ning lamang cu anmah nak hlah maw kanmah he kan ṭan deuh ka ti. Annih cu independent kan hmuh lamang cun amiak an khan sa ding mi tam tuk. Kan nih independent an hmuh zong ke na cu atu zong tlun dai kai tim lo. Kai tim lo bu hin ka neih ka chiah vialte anmah caah ka sian. Kai tim lo bu hin Kawlram Chin Hills Lairam a luatnak kha ca ding ahcun zei paoh hi ka huam zei paoh hi ka sian zei paoh hi ka pek duh. Keimah lawng ka si lo nanmah zong tuan thu mi zong ka fale zong hi nan si ko. Le cu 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 chan ahcun kan phan cang i atu generation Z hi cu an ṭhawng hrimhrim. An ral ṭhat ning le bang hi cu bia kan ruah tawn hin Hakha CDF pawl an ral ṭhat ning a mak tuk. Kanmah Thantlang CDF pawl ral ṭhat ning zong hi a mak tuk. CNF ral ṭhat ning zong hi a mak tuk ka ti le kan ral ṭhat ning hna zong hi a mak in a mak lawlaw. Cun thiamnak ah ti ahhin computer hi an cawnmi kha khuazei hmanh ah training hau ti loin computer chung in zeipaoh drone zong sia zeipaoh an tuah thiam dih fawn le atu hi kan ral zong hi nan daithlan lo i anmah an i rualrem ahcun kan tei ko lai kan tei ko lai ti bak hi ka hmuh i ka zumh tuk hna. Atu CDF pawl hi ka zumh tuk hna, CNF pawl zong hi ka zumh tuk hna. Amah lawng te kapkhat ah anmah hi kanmah chan lio in Tidim pa le Falam pa le Hakha pa le kan i rem lo bantukin an tu anmah zong an i rem ve lo le an i rem ve lo chung paoh ahcun a chambau peng ko lai ti ka ruah mi cu si. Na ka halmi tling ma tling lo dek. Sisa ka pa na na chimmi hi vai ah khi a taktak reality atu i kan sin i a cangmi hlan lio chian te zong i rak ummi a vun cang thluahmah mi thil kha reality na vun chim i sihmanhsehlaw mah kha zeitindah kan tuah lai kan ruah lai ti kha cu tuzan na chimmi zong nih khan vun kan ruatter cio sala kan zohtu nan si ah Laitlang lei ah kan zohtu nan si zongah kai kan zohtu nan si zongah cucu zeiti cio in dah hihi kan i funtom khawh ah hin kan ral hi kan tei lai hi ti kha tuzan zong i vun chimmi chung khan ruah cio ding kha si. Da chimmi hi vei a ṭha tuk kan i lawm tuk i pakhat te vun i tenh ṭhan rih ning law tu lio ah vai Laimi kan dirhmun ah vai ah CBC USA a tlamtling lo e cu e kha ti kha an hei kan an hei chim lengmang mi bia kha si. Uh, kei cu hiti hin ka ruah i CBC USA a va tlamtlin le tlamtlin lo cu khi zei kan ti lai nan i zuam mi kan pale hna nih hi tluk ki uh, kan tonbia Chinmi kan tonbia a um bal lomi atu bantukin uh, zei kan ti lai tingza le tingkul te hna a chuakmi ṭhualmin lian te a chuakmi khuaruahhar tak khi si. A si. I vai ah hi bantuk tiang i uh, nan kan kalpi khawh le hi bantuk tiang i lam nan kan hruai khawh hi kei cu vai ah uh, kan pa le kan upat taktak hna. I cu chungah zeimaw tete thil nan vun kalmi chungah cun minung kan timi cu bu rianṭuannak ah tlamtlin lo hmenh kha tlamtlin lo kha phung si. Biden hmenh nih khan Afghanistan hrawng ah Afghanistan pakhat hmenh ah khan a policy kha fail ko e. E rampi pakhat nih kumpi kumpi America ralkap nih zeizat ko nih dah an nunnak an pek cang Afghanistan khi. Tangka zeizat ko dah Spain an tuah cang mah kha dok vai ah zan zan khat zan hnih ba kha dok policy fail ko cu. I kha man tuk khan thil khi rampi pakhat hmenh nih khan ralkap thong thong tangka tingting in a um ko mi million in a tawng in um ko mi hmenh nih khan khan a fail tawn. Cucaah tutan i kan pale nih hi nan vun tuah cuahmah ko mi thil hi an going kal cuahmah ko mi si i cucaah cun a biapi in khi kong lei khi kei cu ka ruat lo. Zeitluk in dah nan re theih? Zeitluk in dah nan vah? Zeitluk in dah nan cawlcangh? Nangmah hrimhrim zong zeitin dah na cawlcangh ti kong ka ruah ah khin kan pale kan upat taktak hna. Amen. Cun kan miphun vialte hna zong nih hi tluk ki atu mantuk lio caan i an khuaruahnak hi theih ka duh ngai. Nan chim nan rel ko. He tiah vai ah kan pale si ka tam deuh cu kan i theih mi hna lawng ti cu nan si ko e. A zei te lei khin dah nan chim hnga ti zong khi vai ah a zei te lei khin dah nan va peh hnga ti zong khi vai zeimawzat cu aa fiang ko nain a biapi te tu zan ah theih ka duh mah te vun theih ka duh mi cu kan Chin miphun nih an khuaruahnak hi 12 million tiang pek duhnak thinlung an khuaruahnak hi zei dah si hnga ti te nangmah nih na vah mi chung vialte na hmuh ton mi vialte chungah hin cucu te cu vai ah kan miphun hna nih khuaruahnak te hi zei ko dah si hnga ti te kha theih ka duh ma te cu vun kan chim kho lo ka duh ko hnga. Kan miphun hi nal mi zong cu bia ngai si. Kan miphun hi kan tuanbia a ngalmi hna le a chim lengmang mi hna zong nih zanfa nan tlang aunak zong an chim i Laimi cu kanmah tein a rak ukmi miphun kan si. Ram uk bawi hmanh nih Hakha ram uk bawi nih Hakha peng lawng Hakha tlang lawng uk le Thantlang a uk lo Thantlang ram uk bawi nih a ukmi kan si. Le cucaah cun kanmah te ah hin federal in a rak um ciami kan si i mithi U Ro Thang nih MP U Ro Thang nih a ka timi cu ka fa Laimi nih U Hrang Nawl ho in federal state kan hmu lai federal cu kan duh nan timi hi Pu Ro Thang nih a ka timi cu Laimi cu a hlan ah ten federal cu practice tuah cangmi kan si. Thantlang ram uk bawi kha Hakha ram uk bawi nih zeihmanh a ti kho lo. Hakha ram uk bawi zong nih amah tein a ukmi amah tein uk le cu phun cun Lai, Laimi hi a hlan te kan um cang. Le cucaah cun Laimi caah cun a har lo, Laimi caah cun a ol te ti zong ah a rak ti. Cu a bia zong cu bianung ah ka chiah a hmaan ngai ka ti ve mi. Le cucaah cun 12 million fundraising kan tuah lio ah hin a bik in kanmah Hakha Thantlang cu kan va si ko le Khrihfabu zong ah hin Hakha bak lawng Khrihfa upa bu timi um lo. Thantlang bak lawng timi Khrihfabu zong um lo America ah. Europe zong ah Australia zong um lo kan i cawh dih. Le kha lak ah khan kan kal. Kha lak ah khan kan i tong. Le cu si cah cun Min Aung Hlaing uknak hi Reverend Thawng Ling Mual Hlun le Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin nih a hram min kan bongh lai i kan hriamtlai pawl kha hriam kan pek hna lai i an tei bak lai i Lairam a luat bak lai i federal state bak kan hmu lai ti kha an kan timi kha kannih cu a bawmtu hna fialmi kan si caah hi tangka nan pek ahcun tlamtling lai ti kha kan kan khe kan khel tikah kan chim tikah kan hlasak thiam hna he tu zan in an hlasak thiam mi ka fale an sak bantukin kan kal ve tikah khan Laimi thinlung kha kan phongh ti ka ruah ko. Mah kha zeidah a si ti si cun a hram thok tein kannih cu federal Laimi mah te luatnak in rak ummi kan si cia. Cu pinah kan missionary nih hin an kan thlahmi hi an hong kan uk tikah kannih cu democracy Christianity cu democracy a kong hre mi si. Le Khrihfa ai timi paoh nih cun democracy an duh lai. Khrihfa ai timi Khrihfa ṭha paoh cu dictator an um lai lo. Khrihfa ṭhalomi lawng hi ana zu timi a umnak si. Le cucaah cun Russia te hna Khrihfa an si lo, Tuluk te hna Khrihfa an si lo. Aung San Suu Kyi hmanh kha Khrihfa si lo a si timi hi kan i al. Pastor tampi amah a dawtu nih cun Aung San Suu Kyi cu pastor a si ti. Le Rangoon i a pastor pawl uh, hna zong nih hin keimah hi a daw taktak mi kan si le kei cu Khrihfa a si lo ka ti le annih cu a si an ti. Le cu si ca cun Khrihfa a simi le si lomi hmanh hi uknak tawan an lak tikah ai dang le cu cun Laimi cu Khrihfa kan si tikah hin kan Christianity nih hin democracy hi a rak support mi hrim a rak si. Kan Christian hrim nih hin democracy a rak duh mi an si. Cu chung cun a ṭhang mi kan si. Khrihfa upa hmanh hi ai thim mi kan si cu. Khrihfa upa hmanh hi ṭam khat pin a pe la lo timi te hna democracy a dit tar ah an timi a duh bak mi miphun kan si. Kan pupa in democracy in a um cangmi kan si. Ram uk bawi nih khan an kan uk le aho nang federal um ciami kan si. Khrihfa kan hong si tikah democracy ram in a rami missionary nih an kan hruaimi kan si le democracy kan duh. Le cucaah cun hi bantuk uknak ṭhalo teinak hna ca ding ahcun Laimi nih cun an si khawh tawk in an ṭang viar le cu ahcun 12 million an kan pek. Kha zong kha i tuai tam lo tein um i kal lengmang seh 26 million kan hmuh lai kan ti. Kan hmuh tak ding khi si. 12 million kha thla thum chung lawng ah kan hmuh awk. Kha khan kan van campaign peng rih ding ding ahcun buainak um lo tein hnahnawhnak um lo tein ti peng sila 26 million kan hmuh ko la. An lung a tho tuk. Kha pin zong kha thongkul na thawh la kan timi hna a khua khuan na timi zong kha thawh chin lengmang khen duh keimah hmuh ning ahcun a vak cemmi ka si le mi lung a hmu mi mi kut mi thinlung ruahnak a del cemmi pa pakhat ka si le cu tluk cun an an lung a tho le cucaah cun Min Aung Hlaing uknak khen i Lairam kanmah tein uk kha Laimi a simi paoh duh lomi an um lo mi hrokhrol mi rureu mi dik lomi belte cu an um lai na a tam bik majority cu an duh rim ti cu ruangah tangka 12 million kha olte in thawh tiah ka ruah. Siseh, kan i lawm tuk ka pa na chimmi vei ah na khen bak te ka ruah keimah zong nih ka lungthli in ah hihi kan miphun hna nih ral tei kan duh i hihi federal hi kan duhmi democracy kan duhmi si ti kha tuzan ah kan mipi hna i an thil tuahmi chung an tangka thawhmi chungah khan fiang tein vun hmuh khawh si. I vei ah a karlak tete bel ah khat lei kam in vei ah kan ruah ding um ngaimi cu ka hin mipi vialte kan zohtu si zongah comment a rak ṭialtu hna nan si zongah kan ruah awk ummi cu CBC kan USA kan pale hna nih hin an si khawh tuk in an i zuam an ṭuan ve ko. Mah kha zeitik hmanh ah kan philh lo ding a biapi tuk. I an ṭuan ve chungmi chungah tlamtlin lonak kha mibu a um phung si kan chim cang. America rampi hmanh ah khan a um ti kha zeitik hmanh a rak philh lo ti zong vun nolh ṭhan ka duhmi si. Hihi tlamtlin lonak hi anmah nih an i zuam tawk in an tuah khawhmi ri dihlak in an tuah vemi si ti zong kha kan philh piak hlau ti zong vun nolh ṭhan ka duh. Sihmanhsehlaw tuzan ah hi bantuk tlamtlin lonak kong he pehtlai in kan miphun nih lungdongh loin a va tlamtlin rih lo maw zei bantuk a si zong zei ti tun the next step kar kan hlan ṭhan lai ti tu kha cu kan pa le ka hin CNA CNF kan pa le zong an um cun supporting team pawl zong an um kanmah CBC USA kan pa le tu ah 12 million tiang a kan hmuh piak tu an um ko ca hin next zeitin dah kar kan hlan ṭhan lai ti kha cu kan miphun nih kan ruah cio ding si ko tuzan a rak ruah cio bak ding si ko nang na tlamtling e an nih an tlamtling lo e an cu e kha e ti kha tuzan ah hin kan i ti caan si lo kan miphun pin zeitin dah kan thawh lai zeitin dah nek ah kar kan hlan ṭhan lai ti tu kha kan miphun nih kan ruah ding ah a biapi ngaimi caan ah kan phan ti zong kha tuzan ah tlawmte ka hin kan pa nih a vun chimmi chung mipi hna nih zeitluk khan in dah tu lio nan peknak kong te a vun chimmi chung zong kha tlawmte vun chimtak ṭhan comment a ṭialmi le kan zohtu vialte sin zong ah tlawmte vun chim ṭhan ka duhmi si. Hi kong te he vun lanta rih ko ning law pa vei kha atu in nan i timhtuahmi kong he tlamtling in a tlamtling lo ti bantuk kha bia a vun leng pah i naite nan BT meeting biachahnak ngaingai cu va chim awk zong va ṭha dih ma dih lo cu kan thei lo nain hika zawn kong he pehtlai in an nek in an karhlan nak mi zong va chim awk a ṭha lai lo va ṭha ma ṭha lo cu ka thei lo e nangmah tu nih a ṭha na ti ning in khan atu hi bantuk tlamtlin lonak kong he pehtlai in a um sual a si ahcun kan mipi hna sinah nangmah pumpak tein zeitindah thapek na duhmi maw ah hi ti hin nek i kar kan hlan ṭhan nak ding ah maw hi bantuk hi bantuk in thil a si ruangah hi ti bantuk na chim awk a ṭhami um a si ahcun cucu zawn te cu nangmah caan ka vun in pek ta rih lai. Uh, atu nangmah ka fapa Van Bawi Thawng nih na chim bantukin minung hi minung kan si chung ahcun kan duh na lo i kan palhmi zong a um. Cu minung kan si chung ahcun a tlam a tling kho lomi vawleicung tuanbia politics zong a um, biaknak zong a um. Le cu si caah cun kan ṭuannak hi Keimah pumpak cu a ka halmi an sin ahcun kannih cu kan palhnak pakhat hmanh ka hmu lo ka ti. Kan palhnak chim ti cu pakhat hmanh chim awk ka ngei lo ka ti. Mibu kan si i committee in kan tuan i kan committee nih biakhiahnak kan ngeih lengmang mi bu in kan tuah mi si ko. Le atu i kan meithal a tlak khawh lomi zong hi a ran khawh chung in million pahra kan hmuh ahcun kan duhmi meithal list kan pekmi kha October thla ni 24 le November thla ni 24 karlak ah CNF camp ah kan thlak dih lai tiah an kan ti le tangka hong kan pe u an ti le e kan ti le million pahra bak cu an kut ah tangka kan pek mi hna si. A hong um le kan thla kho ṭhan lai lo ti kha January December a van dih ahcun a hong chuak i atu kan canmi hi kan cang. Le kanmah ahcun kha zong ah khan a hopa hmanh nih khan kha hriamnam AK-47 dollar thongkhat M M4 dollar thongkhat tling lo in cawk awk timi cu a ruah zong nan rak ruat bal lai lo kan ruat bal lai lo. Fak ngai in kan cawk lai ti kan rak ruah. Asinain anmah khan nih khan kan van i pehtlaih kan van i sehtuai tikah atu ka van chimmi rate cun deng tein tam taktak nan hmuh lai ti le AK-47 zun thong thum cun M14 zun thong khat le zanga cu miakpi a ve a dang tampi an um le a list ning cun cu ahcun dollar cu lawng cu chiahmi si. Sinain a tlak ve lo tikah atu na chim bantuk cun kanmah kha kan sualnak um lo. Zei tlak lo ti zong tu zong hi a rauh hlan ah kan i tong lai le an kan chimh lai. Le nangmah na chim bantuk cun mah khakha kan tuahmi karlak ah khan media a ṭialmi pawl hi pumpak in ka hmu kho hna lo ke hna cu nan nan hngalh bantuk kan tar cang le media zong cu kan zoh kho lo le biachok vai an ṭialmi hi tam tuk. Cun kanmah zong lak zong ah hin Laimi cu mi pakhat pa lian tikah a fir ko lai ti kan si chim kan hmang peng khi aw. Cu ve bantuk cun atu a tlam a ṭil lo tikah an fir dih ko lai hei ti hna khan ṭial cu. A ngaingai cu aho a fir khawh a si lo. Fir awk zong a ṭha lo, fir duhnak thinlung zong kan nei lo. Le mah khi bantuk biachok vai khi kan committee cheukhat nih an pom. CBCBT cheukhat zong nih a pom min um. Mah ruang ah cun atu kan kal ning hi hitin a um a umnak si le cu lo ahcun anmah nih an kan pek lo zong ah kanmah nih black ah market ah kan cawk thotho lai i hriamnam cu duh sup in CNF zong CNF CDF zong kan pek thotho hna hnga ti hi kanmah nih cun kan rak i ruat mi si. Cun atu cu BT meeting kan tuah i meeting kan tuah tikah BT ah khan biakhiahnak an ngeihmi cu nan kai cio lai maw kai cio lo maw ka hngal lo nan hngalh nan kai nan hmuh le anmah nawl in zeihmanh tuah ti hna hlah seh seh an kan ti cang le ca cun a pit cang tawinak sim ahcun mah cu si. Asinain na halmi bia he ai pehtlai in van chim ka duhmi cu zei thil hmanh tong si law hi dothlennak kan tei khawhnak ahcun kan lung ai rual a hau, kan i dawt a hau. Le mah ca cun ka pumpak hi kei cu nan patar ka si tikah zingcung he zong hin bia kan i ruah peng. Kan committee kan to zong a to peng ve, a um ve, kan i thu ka timi cu Zoe democracy bak a khelmi nan si caah democracy bak hin nan hman lai hi ka ti. Nan rianṭuannak zong hi democracy a lang bikmi nan hmang lai. Min Aung Hlaing kan doh kan ti tung Min Aung Hlaing wara hna nan hman a ngah lo ka ti. Le cu si caah cun democracy kan hmang lai, nan i daw lai, kan i daw lai. Keimah thawng timi um loin nan dihlak te dawtnak a len cem hi a hau ti kha ka ti tawn hna. Le cu si caah cun atu zong ah hin kan i dawt lo ahcun, kan i rem lo ahcun, rualremnak kan ngeih lo ahcun atu zan ka chimmi hi Pathian zong nih ka ngaithiam selaw meo ne dang khi atu ZBC ah kan rem lo ti ka chim lio i ka chimmi kha chim ti loin kha pawl he zong khan kan rem lo mana kanmah Hakha Thantlang tal hi cu kan i dawt dih ding si ko. Mah cucu kan thinlung ah hin i dawt dih dingmi, i rem dih dingmi, cu rem lo cun keimah le midang kan, kan i rem lai i kan tei lai ti cu an tei lai lo, kan tei lai lo ti kha ka van chim duhmi si. Siseh ka pa na chimmi ṭha tuk kan i lawm tuk tuzaan i a chimmi vialte ka han a rak kan zohtu zong nih nan theih lai i nan vai ah nan rak hngalh piah pah cia cangmi lawng ti kha si zong si ko lai ti zong ka ruah i i tuzaan ah ka hin vun chim chap kan duhmi cu zei si paoh ah kan pale an fel si khawh tuk in rian an ṭuan an cawlcanghnak chungah upatnak sang bik kan pek hna. CBC USA kan pale an siah a dangdang khuakhang laireltu vialte an si zongah upatnak sang bik kan pek hna ti zong kha ka hin vun chim ṭhan ka duhmi si. I cu zan ah ka hin kan chim lengmang bantukin atu a chimmi hriam cawk kong le zeidang cawk hi har taktak mi si. Online media nain mi tampi nih cun nan chim ṭheo tawn i ah annih nih cun ni foih tuk e annih nih cun tuah khawh men ko lai e kan ti tawn i kan chimmi cu a hmaan bakmi fiang bak ko mi cu nihin ni ah Kachin hmenh nih khan hriam ngan cawk i vanlawng thlak thluahmah men kha har ko ti kha cu rak philh bak lo a tuah kho hlei lo. Cu ve bantukin Karen zong nih vanlawng tlangtlang thlak thluahmah i chilh thluahmah zong khi a har ko ti zong hi rak philh bak hlah tiah chim ka duh. Cucaah mi zeimaw nih khin fawi tuk in hriam hna si maw zei bantuk maw a ṭha ṭha an cawk thluahmah ko anih nih cawk khawh men ko lai ti bantuk fawi zaang taktak in bia kan chimmi hi kan miphun caah zeihmanh ṭhathnemnak um hrim lo ti zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan ka duh i cucaah cun kan zapi te tu in nihin ni kan tonmi thil kong ah zei ti tun dah nek ti kar kan hlan ṭhan lai ti tu kha rak ruat cio ko usih law. Cun a hlei tein ka hin nai zan ti ni kan pa Cung Bik nih a kan chimhmi pakhat ka uar ngaimi cu a si lo le si lo chim lengmang mi pawl bia nan ngaih lengmang hna si ahcun khana pawl nih zeihmanh tuthan kan dothlennak zeihmanh a chuahpi lai lo ti. Cucu uar ngaimi si. Na nawhnak kong a chim lengmang mi pawl bia kha va ngai duh lem hna hlah u ti. An Facebook zong kha va rel duh hlah u ti khi si ko phun dang chim ahcun. Cu bantuk nih khan zeihmanh tu lio kan miphun dothlennak ah zeihmanh phi chuahpi bak lo. Cun online zan mang a man mi pawl seihku pawl zong kai cu ka ti cang kan hnulei zong ah. Cucun ne kha khan ne ti kha CNDF kan pa le CNF kan pa le tha tein ram chaw ral an tu cuahmah ko. Makha kha zaang tuk in hika hmun ah bawlung kan chuih i a leng i a zohtu pa nih khin mati cun sut seh law hei ti bantuk mati cun chuih seh law hei ti bantuk vai ah a leng khin bawlung chuih zoh a thiam ngaimi kan um. Nan kan philh lo dingmi cu CNA ralkap hna nih an kutke an pek ti rak philh bak hlah u. An nunnak an pek ti kha. CDF hna nih an nunnak an pek, an kutke an pek ti kha rak philh hlah u. Mipi vialte an inn lan lo. Har ngai in an kang ralzam in an tlin le ti kha zeitik man rak philh hlah u. A leng an bawlung chuih zoh thiam phun in khan mi thih nunnak kong ah hin chim le rel a har ngai mi thil si. Ma cu cu te cu ṭhanchonak pakhat hmanh kan miphun ah a um bak lo mi si kha man tuk bia le hla pawl nih khan ti kha kei cu ka chim lengmang mi si. Tuzan zong ah CBC USA kan pa le zeimaw thil um mi kong he pehtlai zong in cun tu lio cu ne khan ne ti bia chim lengmang mi pawl hna sin zong ah tlawmte mah te kha hika hmun zong ah vun cah ṭhan le vun chim ṭhan ka duh mi si. Cucu keimah ka hmuh ning si palh zong ka palh kho. Cucu kan miphun ca hi mantuk nan chimmi bia nih zeihmanh a chuahpi bak lo ti kha cu hika hmun ah vun nolh ṭhan ka duh mi si. Ka hen tu cu hla kan vun ngai ta lai i ka hen farfar sing in hla fungkhat kan vun ngai lai cu dih cun Pu Bawi nih amah nih siaherh a timi vai ah amah sin ah caan kan vun pek lai amah nih vun biahalnak vun tuah ve te lai. Aw, kan ram nih an hlam timi hla si lai, Lairam nih an hlam. An lang lo tlang in semnak kan Lairam dawhte nih nan dam maw tiah kut nem an tlaih hna. Zirthli nem sinah hitin bia nem in ca hna maw? Ka fa dawt nan dam maw tiin na hrawn tawn mi ti mit mawi nu la aw tleu hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang hui chip zing hu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. Pupa chan in a kan cawmtu semnak Lairam nih ka fa nu tia chun zan in nan hlam. Nitin zan tin nan zun tuar in mitthli he an hram. Ka fa dawt kir caan cu lo maw? Na hrawn tawn mi ti mit bawi nu la aw tleu hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui. Nan zun ching tuar in an hram e. Lai fadawt hringtu semnak kan Lairam te hi mitthlam in hei cuan hei zoh ṭhan hmanh. Ne le nang ṭhing vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawn tawn mi ti mit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hnu tlang hna cu nan zun ching tuar in an hram e. Na hrawn tawn mi ti mit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hnu tlang hna cu nan zun chin tuar in an hram e. Ka lung. Kan i lawm tuk. Ah, siseh. Ṭha tuk ai kan i lawm tuk. Ah, Thian nih a rak kan sang ning hi phundang ngai si. A sak zong hi pakhat nih a sak han phundang tein ṭha, pakhat nih a sak zong han phundang tein ṭha, ṭha dih. Kan far frau siseh, Eli siseh, cun tuzaan ah rak ṭhu kho lomi Yang Yang siseh, Ṭhai siseh, an aw ṭhat ning hi phundang cio si dih. Cu ve bantukin vaurawng i ṭhumi kan fa kan nau le kan fau le pawl an si zongah cu ṭhiamṭhiam an si dih i ṭha kho tuk. Zapi nih kan theih dih bantukin tu hi India lei hna cu kei nih cu an thawh hlan in hla an sa tiah ka ti. Wei thawh zat hlan bak in khan a kan thawh piak a hla sami si tikah hin Vaurawng i sia Chin Leng Club in sia ka paoh i hla sami pawl kan zoh hna tik hin upat awk an tlak hringhran ti kha vun chim ka duh i tuzan ah Farfra si zongah Haley si zongah kan i lawm tuk ti kha vun chim tak ka duh. Biahalnak ah vun kai selaw kei he ka pa phundang deuh vun in hal ning law. Tu kha bank lak ding in an ka fial i an ka tlaih na vun ti si kaw kha an in tlaihnak nak kha phuangtu bawh an um i bawhtu nan ngeih ruangah maw rak si maw silo ah nanmah strategy ngiat deuh ruangah maw si maw asiloah hriamnam a rak i hmiah deuh ruangah ma ti kha sorry pakhatnak ah vun si seh law pahnihnak ah Hrang Nawl cu kanmah Hakha nih khan pa nih khan report a rak tuah ruangah dalan a rak tuan hnawh ruangah an tlaih ti kha rak si kaw chikkhat te kha dothlennak kan vun thok ka lai vuang hrawng zong khan lemnak phun tete zong kha a vun um pah len i kha lio ah khan cun keimah ka hei ruahnak ah policy deuh kha kan pa le Pu Hrang Nawl te pawl nih a rak hmu khomi kha va si hna kaw policy ruang deuh ah va si lai kaw. Mi tampi nih khan zeiset hi dah si ti hi hmuh awkah hin a rak har men hnga tiah ka ruah i blame awk zong cu a va ṭhat ko bu ah tlawmpal te khi ruah thiam awk um deuh hngma ti khin hei ruat ta si lo. Atu ah hin tah hi tluk in hin online zong in an chim an chim cio i chan a ṭhang tukmi ah zei hi dah ralkap a policy si zei hin din dah kan tuah ti kan theih tuk lio ko bu ah hin ralkap sinah a tangmi kan pa le zeimaw te kha an um ko tik ah hin cun cu zong cu a dirkampi mi zong hi rak um ve sala theih lo kha si ko ca khan hi hna pawl he hin Hrang Nawl chan lio i report a rak tuahtu hna he cuai thlai tuah hna sela khaka lei hin dah dalan kan sinak he cuai rit deuh hnga ti hi nangmah na hmuh ning in vun kan chim ve kho lo ka Hello. Hello, thank you. Ka lawm. Kei cu Unang Nawl sinah hin a um a um cemmi pakhat ka si le cun a chuah a chuah hnu zong ah hin kan i kom peng Pathian rian ka ṭuan hnu zong ah hin kan i daw ngai he. Ani kanmah he na ka halmi pa hmasa bik kha ka van let lai i Matupi ah hin bank lak ding na si na an in tlaih timi hi keimah atu ka hmuh ning ah hin kei cu cu lio cu ka pian thar hlan si thonginn chung ka piang thar i atu ah hin cun thlarau mit hin zei paoh hi ka hmuh i ka ruah thiam viar le kanmah an rak kan tlaihnak hi Pathian nih keimah ka pumpak hna hi mah hi amah rian ṭuan ding hin a ka auhnak ding lam a mer rua tiah ka ruah le kan kal ah hin i kap sila kan tei hna hnga kan lak khawh bak lai zei ruangah tiah kanmah kha kan hriamnam mi tlawmte kan sinah a ṭha tuk bringkan te hna hi kan i ken bringkan ti ning hngal mu hngal lo dek a ngan mi hi hi mising kan ti mi hi kan i ken cu le Matupi palik sakhan hi chun lai ah bak ah khan keimah nih ka u sawng hna le Matupi sakhan chungah cu ka va lut tupung ka si bak bu cun daka Matupi palik sakhan ah cun ka va luh cu le an sakhan cu ka va zoh dih le an Matupi sakhan i a chaklei ah hin a bo te um mah cu bo cun zan lai ah kan bringkan cu kan chiah lai sop khin a khep dih lak ka a choih viar ding khi si ko lak bak ding kan ti le mah cu khem ah cun chun ah cun ka va kal le palik vei cu ta che chi pa pa kha zung ah cun rak thu le sen thum zeidah nan ti ti le kan nih kha thing at Thantlang pengmi Saikah khuami kan si le thing at kan si thing at kan duh ka ti le na palik zung thar kan sa lai kan ti i thing awk an ngei nin ti hna ka ti kan ngei inn thar kan sa lai kan ti thing at cu kan duh ti si le thing ah kong cu kan i soi nuai le nai pakhat deng an zung ahcun ka thu palik zung ahcun mah cu zan lei ah kan hong ṭin i phaneng atu cu Matupi kha a tlai dih cang phaneng ahcun kan riak le zan lei khua ceu ahcun kan ṭhuat hna lai tiah kan ti le suimilam pahra hmanh a tling rih lo kan it lai kan ti kanmah cu panga kan si panga kan si le kan it lai it lo ka ti hna i kan i ceih i zeipaoh hi democracy do kan i ceih cu ka i kan it lai maw sentry kan cawng lai maw ti hna le ah chun ah na va kal i ASC na ngam ngai na kan chimh ko le zeihmanh thawng a ṭha ko lai mah ca cun sentry cawng lo it ko si an ti le khuabawi pa inn ah cun kan it le kha bantuk cu kan tha dih tuk le tha tha dih tuk hrat ah cun kan thawngpang kan theihnak pakhat hmanh um lo ti kha kan kan ruah tikah cun kan it le kan i hngilh le hngilh lo bak ah khan palik 60 bak nih cun an hong kan kulh an hong kan tlaih ko le a kan tlaitu nih khan zei ruang ah dah an kan tlaih ti kha an theih i ve ah hin mah cu palik zung i ka kal ahcun ka hong ṭin le ah hin Hnaring pa a si le Hakha High School a tang riat kan cawk timi si Matupi ah khan hlan lio ahcun Hakha i rian hmu lomi hi Matupi kal hmuh si le cu rian a rak hmu le vuan thok zung ah cazi tuan cu pa nih cun a ka hmuh le kan van i tong le koi oi a ka ti a ka zoh ka chawn lo koi oi a ka ti le ka chawn lo koi oi a ka ti vai thum a ka le ka chawn lo le alan A ka hngal lo tinak si. Mah cu cun Matupi mirum tathe tathe pa nih khan Mindat ah hin tanghra ka rak cawng cu. Mindat i high school ka rak kai lio hin amah cu contractor sadawr mirum si le cucu zipeng zung te hna hin ka rak kalpi tawn hna le a ka hngalh. Le mah nih cun mah cu ka hawipa nih cun ngun awi ka hmuh ko nain ka chawt lengmang le a ka let lo le a si rua lo tiah ka ruah a ti. A va an i hmu le va chimh. Le mah pa nih cun ah dami an kan tlaih ko la. Dami tlaih ah an ra ko lai. Hrang Nawl tupung ah a kal ngun awi khati ka theih le ca cun sakhan ah ka va kal lai ti ti sakhan ah cu a va kal a va chim. Palik sakhan ah va kal ah cun va chim le sakhan hmu pawl nih cun eh a mui zei bantuk an ti le ka mui cun hei chim rua le chun ah a rami kha si ko cu cu si. Cucu kan hlat tikah le tupung a um bak fawn le zan ah an kan chim ko lai an ti le huisel an tum le palik vialte cu Matupi cu cu lio cu ral um pah ti kha palik 60 an hong kan dawi le phaneng ah cun kan i hngilh lio cu an hong kan tlaih ko cu ta le ma cu zeidah ruang ah tani tlaih la ti ka mismanagement ruang ah ti awk zong ka thei lo le atu ka ruah tikah cu Pathian nih a rian ṭuan ding hitin a ka hman tin keimah cu Pathian remruat ti khin ka hei ruah ko kan ṭhuat bak hnga kan lak bak hnga ma cu cu si. Cun na halnak pahnih kha Hrang Nawl an tlaihmi hi a report tu an um timi pawl kanmah kan ralkap lei a kan hruaitu Colonel Sun Khaw Pau hi cu a ve lo pakhat Thualzen timi hi Tidim he Hakha he kan i kom lio hin Tidim ram khep dampi ah cun minung 500 bak hi kan rak um khem ah hin 500 kan rak um lio i kan commander in chief a rak ṭuanmi cu Thualzen si. Mah cu Thualzen zong cu an tlaih le an kuat le Mandalay sung ah thi. Hrang Nawl zong kha an tlaih le an kuat. Cuka zawn te cu zapi theih in van chim ka duhmi cu India cozah hi U Nu lio ah khan biakamnak ṭha tein an rak ngei le cu an biakamnak cu a zungzal in a nung peng an cancel lo. A rep zong an rep lo. Le atu ah hin kan ralzaam pawl zong India cozah nih bawmh a duh lo timi khi an policy hrim si rep awk ṭha lomi kha si. Le kanmah lio ah cun India nih a kan timi cu Kawlram ka kap lai lo, hriamnam ka tawng lai lo na ti i kan ram ah um sawsawh na duh ahcun um ko. Kan ram in hriamnam tlaih riangmang i Kawlram na kah ding ahcun kanmah bak nih nangmah kan in kah lai kan in tlaih lai ti kha ca bak in kan pek, warning in kan pek. Cun pumpak zong in CID timi nih hin kan khem an ral in chim. Hrang nawl an rak chim. Kanmah zong in kan chim. Le kan nih kha le khati ning khan um khawh si lo hriamnam kan neih cang hnu cun Kawlram ah cun um ahcun kan chim ding kha si le thingsai te hna khem kan tuah le kan um champhai te hna kan um le kha tikah khan hrang nawl zong kha zam ti ahcun zam Kawlram ah va luh cun tlaih ding thotho si le anmah India le tlaih le put mi si ko pumpak report timi hi cu a si lem lai lo keimah cu ka zum lo keimah cun ka tlaih cang hrang nawl an tlaih ahcun cucu ka ka hmuh ning a si le cucaah cun kha bantuk report ti kham lo cun Hakha kan rak kah lio ah hin halmi zong hi tuanbia zong a si le atu cu a hlan ah hin cun hong kan chim in ti ka chim duh hna lo le atu hi cu CDF supporting committee ka tel hnu ah hin ka rak chim bal lomi zong hi ka chim pah cang le mah lio ah cun ti nanmah Hakha khuathar usa ok kha lam lam lebar se khong lam khong rak se ti ti ta thlatlang lei kam de te khan an riak De Bawi Cin pa CNO politic a rak tuah lio khan a agent si. Meithal phir kuan zong khi sauk cu vei pali panga kha thang nawl nih cun a ṭhenh. Le bu hmu kep lo kha khuathar a um le bu hmu kep lo kha party unit ok tha a si le usa ok nih cun thang nawl tein ra hi ti a rak chim. I kan sunghnak kha mah kha a chimh ruangah khan kan sung lem lo. Zeicahtiah taihmu kha rak tlung. Taihmu a rak tlung le standby an rak tuah hrimhrim ralkap kha Kawl ralkap kha ven. Kawl ralkap le Kawl palik kha. Cun a report zong zong ta tel pah nain kha lo zong kha atu kan van chim cheu hin Pathian remruat hi til hi a rak um ko rua te kan ruah le ka zong kha December thla August masi ni 25 ni si bank lak ding cu kan ti mi cu le kha kha kan sunghnak kha si. Le cu si caah cun kan sunghnak hi lo cu report timi zong cu Bawi Cin pa hi Hrang Nawl hi policy tha ngai mi cu mah cu lio ah cun a kan report tu hi kan thah lai kan ti le War Council nih kan ceih. Thah awk si ko hi bantuk a kan report bak mi cu kan rak ti le U Hrang Nawl nih cun kan rian hi Chinmi Laimi khapnak rian a ṭuanmi kan si Laimi thahnak rian ṭuanmi kan si lo ti ko ni cu. Bawi Cin pa chimmi bak dawh ka chim awk ma he. Laimi khamnak ca ṭuan i Laimi thahnak ding kan ṭuan lai lo a ti ko a duh lo. Na kha kha na van halmi puan kha an tling tling lo rak ka van in phit mi si. Thank you. Okay, siseh. Uh, ka vun in hal duh mi kha tlawmpal te vun vei deuh eh hnu deuh ah kan vun hal ṭhan te lai. Tu cu uh, comment chungah pakhat an hal mi te um i vei amah e chim duhmi hi CNF kong si ṭheo lai te ka ruah i kum thong hnik le kum hra hnu zong ah khan biakinn chungah biachimnak nawl an rak pe duh hna lo ti kha si kaw mah kha Hman hman chim lai. Zeidah a ruang si hnga ti kha kan chim kho maw ti si pakhatnak. America ti ko. Si America ah. Oh. Ah si si tha tha. Cun pahnihnak cu keimah nih nangmah vun in hal ning law tuan deuh zong khan na vun chim i na chimmi kha a hmaan bakmi si kanmah CDF Sport Team Committee Hakha CDF Sport Team Committee zong nih kan hohmanh nih ka pa ti zong in kan in chawnh biak lo bak khan nangmah te bak in Hakha khualipi cu kan tonpi awk si tiah khan nangmah te bak in hmai na kan sakpi thongkhat kha na vun thawh na vun kan thawh piak si ko. Zei bantuk te ruang ah khin dah ma cucu na lungthin ah an suk i lamhmai na vun kan sakpi ti le nangmah hi rak ka cawng ko hna seh tiah mipi sinah thazaang na vun pun pek dih piakmi hna kha vun kan pe piak law tiah nawl ka vun in duh ko ka lo. Thank you. Pakhatnak hi 2010 hrawng ah cun USA ah CNF hi pulpit biachimnak zong an pe hna lo timi hi a hmaan bak mi si. Na halmi hi hodah halmi pa kan nih kan a cet mi cu kan pe bak hna lo pek a duh lo bak mi ka rak si. Zei ruangah tiah khi separation of state and religion timi mu mah hihi kan 501c3 a ngahmi nih hin atu America cu pastor vialte zong hi atu America CBCC pastor vialte zong hi 170 kan um le anmah hngal lo te bu mati ba mati hi kan tam tuk a ngai ngai kan ti si cun American church ahcun pulpit cung in thawhlawm cheuhra cheukhat na thawh lai ti zong hi chim phung si lo. Le pulpit cung hrim ahcun politics chim phung si lo. Le Solomon Thang Ding khi ka nupi lei in ka pu si le Dallas ah kan tlawng. Le ka timi cu kan pulpit ahcun na kai lai testimony na duh le pe CNF kong chim hlah ti ko. Le CNF kong chimnak cu community ah nan chim la, pumpak ah nan chim la, kan inn ah nan hung chim la, kan lo ah nan hung chim la. Le cuti cun kan in bawmh awk hna si. Sihmanhsehlaw pulpit cu Pathian bia chimnak si, Pathian rianṭuanmi lawng nih lamh ding si. Politician nih American politician zong pulpit cu an kai ti kan hmu lo. Cucu zingcung zong hi ka ti ko. Le zingcung khi a that ve nak cu a ti ve mi cu American Civil War ahcun pulpit cungah politician le ralbawi pawl an kai an chim ruang lawng ah an bawmh hna cu kan chim ve awk si ko ti. Na ti ve lai nan pulpit cu ka pulpit owner cu pastor kan si le kha politician pawl kainak ding cu kan nih cu kan ti lo ka ti ko. Le na van ka hal mi kha ziah atu ah hin na tan ne nan ti ahcun atu hi kei hi taktak ahcun CNF ka ṭanh bia khi si lo cu tu hi aw. Min Aung Hlaing uknak nih hin biakinn zong a duah i a kan thah dih a national crisis a si tu. Kan miphunpi ral si. Le kha tikah khan kanmah zong kan i thawh ding si. Le a ral tuk i meithal vai tlaih vai thawh cu si lo hmanh in kan bawmh khawhnak hna cu kan bawmh hna si. Party politics kan khel lo. National politics si tu hi cu. Kan miphun ning pin ral a tho. Kan miphun ning pin an kan thah. Kan pastor an thah, kan biakinn an rawk, kan miphun kan khua an duah dih. Le cucaah cun kan thawh ve awk a si tiin kan tho. Le CNF nih uan ci choh kan in pek ti zong kei cu ka tuan la lo. I am not a politician, I am a religious leader. Khakha a idea na van halmi kha a rak si le cu lio ah cun mah khakha a kan rak pek hna lo nak kha si le pulpit atu cu mah kha ruang ah khan a that ve nak cu Chinland Club an tuah ve le Chinland Club nih he chet tiah meeting an kan tuah Chin Amyotha nih an tuah an chim le cu cu si ko ti ka ruah. Atu belte kar hlei an van lam ve hoi le atu hna cu he chet tiah pulpit ah an kai le chim bak hi a rawng ngai ma hi. Le mah hi zong hi atu cu kan i daw le a ṭha. I dawt lo ahcun maya bu si toinak chim si cun nan fiang ma fiang lo dek ma kha kha. Na halmi kha puan hnih si ka si ko ka. Okay. Siseh, vaya tu kha Heli nih fung khat in rung kan sak piak ta seh law, mah nih cun Pu Thawng nih rung ka chan ṭhan lai. Hau in ngai ta hna seh. Heli, rangphat tin dong ha fung khat in rung kan sak piak law. Kan khap lo nain tu zan hrawng zaikhawmnak ah ka orpit ngai tu hi sak khawh dawh ka si lo. Okay. Thiam hau. Oi dang tu si si lo. Oh, siseh, siseh. Okay. Pu Thawng nangmah. Oh. Siseh law ma ti si ahcun ka pa na bialeh mi ṭha cun vei ah na tu in a vun chim mi tete ṭha tuk te ka ruah i ti si ahcun kan vun vei lai i ka hin tlawmte vun cawngia tak kan duh mi um i si kanmah CDF supporting team chung i simi Hakha Hakha nan theih si ahcun Dawrthar sang Dawrthar sang cu Hakha i tui ka pa nih chimmi station station a timi zawn khi si. Hika zawn ah khin vei ah hi Dawrthar sang hi biatak tein nikum tein vei ah a cawlcang mi si tu CDF ah hin. Hlan ah hin CDF a rak i diar ka hrawng ah hin zeitin maw Dawrthar sang hrawng Pidawta hrawng hi biatak tein nan cawl a hau ai ti bantuk hi kan rak i ti pah tawn. An vun cawl ciammam i khika hrawng khi kan Hakha cun mirum an tam bik nak si kaw. Cun an vun cawl ciammam i nikum ah hin ceilak an pek. Tu kha thong soma thong soma an phan rua te ka ruah i. Cun Pidawta zong kha an ti thong soma bak vung te an rak thawh ko. Cucu Dawrthar sang le ka hin Pidawta sang i khuasa vialte nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duh i cu kong he pehtlai in atu tan zong hi biatak tein kan cawl a hau an ti caah atu hi ticket zong an tuah. Ticket an tuah i ma cu ticket te cu Dawrthar sang in ticket an rak in zuarh te hna lai i mah te zong kha hika hmun ah Dawrthar sang a simi paohpaoh nih le cun Hakha CDF a dawmi le a ṭanhmi paohpaoh nih hun bawm cio te hna ti zong kha hika hmun ah vun chim ta kan duh. A ruang cu hihi ticket hi an zuar tikah Dawrthar sang i an thawhvo a simi Hakha CDF caah he tiah fund an kawlmi si. Mah ca cun Dawrthar sang i ticket an rak in zuar tik hna zong ah khan hika hmun ah rak co vai ah rak co cio te u Hakha dawmi hna nih ti zong kha hika hmun ah vun in cah kan duh ṭhan mi si. Zanfa nawn te kan chim pah lengmang lai i mah te zong kha vun kan theihpi cio te ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan ka duh mi si. Cun zeimaw caan ah ka hin vei ah sangdang tete zong nan le khuadang pengtlang dang zong ka hin ticket le si zong ah zei bantuk fund tete nan ngeihmi um zong ah cawngia piak ding um si ahcun hika hmun ah Rungtlang au thawng ah hin vun kan thanh cio te u law Hakha CDF ca herhhai ning paohpaoh in hika hmun ah kan cawl lai kan chim kan rel lai ti zong kha hika hmun te zong vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun a hlei in tuzan ah ka hmun ah kan chim bantuk in kannih cu Hakha CDF Rungtlang cu Hakha CDF a dirpitu le a dirkamhtu kan si. Kumpi kum hnih chung kar kan hlan cang tikah zeimaw tampi nih nihin ni a liamcia kum zongah tamlak te nan rak kan pek i Khrihfabu in si ah community in a si ah pumpak in a si ah he nan rak pek i nihin ni tiang kan Hakha CDF kha a cawlcang i atu zong i kan chim pah lengmang mi 2 million kan ti mi tingkul zong kha tu hi biatak tein kan vun cawl i Khrihfabu tete zong ca kan rak in kuat mi hna khua pengtlang vialte zong ca kan rak in kuat hna pumpak tete in ka hin sushi ngeimi small business pawl a ngeimi zong he ca kan rak in kuat hna i cucu ahcun zeimaw cu a hi zat te kan rak in ti lai tiah Khrihfabu zong ICBC ti bantuk CEBC ti bantuk a dangdang Khrihfabu zong nan vun kan pek pah cuahmah in nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Cun pumpak teten hika hmun ah Hakha peng a simi paohpaoh rian a ṭuanmi paohpaoh nih cun thongkhat thongkhat te kha kan thawh lai ti kha kan i timhtuahmi si. Cun EC member a simi paohpaoh nih thongkhat le zanga kan thawh lai ti kha kan i timhtuahmi si. Kanmah zong he kan chim pah, kan rel pah, meeting kan tuah, kan ceih kan khan pah bu hin kan mipi hmenh nih thongkhat an thawh si cun thongkhat le zanga cu kan thawh hrim hau kan ti. Tutan ah hin EC member paohpaoh nih thongkhat le zanga thawh dih kan i tim ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duh. Zei ruang bik an si kan ti si ahcun hi tangka kan thawh lo i kan kal lo 2 million kan chuah lo maw hi tangka nan chuah lo i cung nan chuah lo a si ahcun zeidah cang lai ti cu a rau bak lai lo na tappi le na lungthu a ralkap an phan lai ti cu a hmaan bak mi si zan khat maw zan hnih bak an phan lai atu i a ra cuahmah minung 30 40 te khi Hakha peng ca cun an i za an kan cul dih lai i zan zan khat ah an kan thuak dih lai Cucaah cun kan mino hna nih hin ni tiang cu nan thawhmi tangka te nan khammi si. Hakha CDF nih he ti an kham. Cucaah cun Hakha peng i ramdang khuasa vialte, ramchung i ummi vialte hna zong hihi te hi ralkhamtu hna kan mino hna dirpinak ah an ei paw kan cawmnak hna ding ah an herhhai thilri kan zalhpiaknak ding caah hin 2 million an i tinhmi si ti kha rak kan philhpiak bak hlah u. Khrihfabu vialte Hakha a dawtu, Hakha khualipi kan Chinram a dawtu vialte zong cucu te cu rak kan philhpiak hlah u ti te zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. 2 million timi a min fang kha cu ralkhamnak ti kha a tlangpin tuzan ah rak i cinken u ti zong hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si i kan tappi kan lungthu ralkap an phanh lonak ding caah 2 million chungah kan i tel ve hrimhrim a hau ti zong kha tuzan hika hmun te ah vun chim ṭhan vai vun nolh ṭhan kan duhmi si. I cucaah cun zan fatin ningani zarhpini zan ah si khawh chungin ka hmun ah kan au lengmang lai. 2 million kong si zong ah nan phawhmi tete zong ka han update kan rak in tuah pah hna lai. Khrihfabu cu kan secretary le kan hruaitu hna zong nih ṭha tein ka hin vai ah lawmhnak bia an chim lai. Nan pekchanhmi vialte hi cazin ṭha tein kan chiah dih. I ka hin kan hruaitu vialte hna nih pengtlang in an tling Hakha peng cu Hakha CDF supporter supporter pawl cu ṭha tein pengtlang in derhmi si. Zokhua mi e Senthang Hakha Miudun chung ummi vialte pengtlang hruaitu hna vialte nih sermi le dirkamhmi si ti kha hika hmun ah vun chim kan duh i nan thawh tik zong ah nan khua le nan pengtlang cio sinah ṭha tein thawh khawh si. Min cazin kha ṭha tein ka hin ngun keng nih ken nih nan peng le nan tlang hna nih ṭha tein an fimmi si ti zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si. I tu sia cun ka hin tlawmte a donghnak lei ka hin kan caan zong vun sau pah i ka hin keimah lei pakhat te vun hal tak ka duhmi cu tulio kan dirhmun ah hin kum hnih kar kan hlan cang tikah zeimaw caan ah cun kan thaba pah i kan mipi zong an thaba kan ralkap chung hna zong zeimaw caan ah cun an thaba pah i hi bantuk lio caan zong ah hin ramdang lei ummi mipi hna zong hi online he tiah ca tialmi le saihkuzin tama pawl zong cu an rak um ve taktak lengmang tu he an chuak lengmang e kei cu saihkuzin tama tiah ka ti ko hna i mi hi saihkuzin tama pawl he zeimaw caan ahcun mi hi bing tama pawl he ni khat ko lo ma ti hna ka ruah caan um pah an saihkuzin bak kan chim ko i ral tu mi hna kong ruah loin ka hin CNA kan pa le hna nih khuan khan cuahmah ko CDF kan nih ral an tuk cuahmah ko an tei cuahmah ko cu mu i kan khua le kan ram vialte ṭha tein an uk an pen ko makha kha zawn i mah pawl kha tamlak te an vun chuak pah chin ve lengmang i hi bantuk tete hi kan thazaang ṭhawnnak cu si bak lo ti hi keimah pumpak ka ruah ning si cucaah cun tuzaan ah ka pa nangmah zong nih zeitluk in dah kan ṭanṭi a herh zeitluk in dah rian kan ṭuan a herh zeitluk in dah teinak kan hmuh a herh cucaah cun hi bantuk pawl hi cu kan teinak si bak lo ti kan ruah ko nangmah na hmuh ning te hi kong te vun kan chim ve tuah la ti kha ka lei ah vun in hal ta ka duh mi si. Atu hi kei cu Pathian zummi ka si bantukin ve ah hin atu i hi bantuk biachim a hmangmi le atu i hi bantuk a tuah lengmangmi hna pawl hi miphun dothlennak hi a ngaingai cun thisen a luang cuahmah mi rian a si. Rian sawsawh he zong ai lo lo. Le cucaah cun nihin zong ah kan thisen a luang, nizan zong a luang, tihni zong a rak luang, thaizing zong a luang lai, kiptu zong a luang lai mi thil i kan tuan mi si. Cu i atu na van chimmi bantuk cun atu lio caan ah hiti an duh paoh i an an seihkuzin an hngalh set lomi an fian set lomi khi seihkuzi nih a ca catial timi cu vision sawsawh tialmi kha si le cu bantuk hoi hnan tial i he chate mi pumpak zong maw organization maw a thihmi bia an chim lengmang mi hna hi ka ruat lengmang tawn ve tuzan i nangmah in van chim bantuk cun hi cu a hmaan lo bak mi si a dik lo bak mi si ti hi cu kei cu ka pom ning ka ruah ning ka hmuh ning bak a si le cu si ca cun hi thil hi an ngol lo i ti an ti peng ahcun an ca zong ah ṭih a nung. Zei ruangah tiah hi rian kan ṭuannak hi thisen a luang cuahmah mi si. Ram chung ummi an nunnak an thap cuahmah mi si. Ramdang a ummi zong hi kanmah nih kan duh tawk in hman khawhmi zong kha hmang loin kan i sum riangmang i kha thisen luannak khap awk caah tiah kan tangka kan hei hlutmi kan hei pek ve mi rian sunglawi rian ṭha miphun ṭanhnak kan miphun vawlei dong tiang luat ve cang seh ti kan khel lio ah kha amah pumpak duh duhning hmuhning sawsawh thil hman lo mi pumpak hoi hna a duh paoh i a chimmi a ṭialmi vialte hi kei cu amah nih cun a sawsawh ah ai ruah amah nih cun ka fim tiah ai ruah amah nih cun ka ṭha bik tiah ai ruah amah nih cun ka hngal bik tiah ai ruah Hihi zumtu kan si bantukin Exodus a ngan pariat a hme 16 ah a ummi cu Moses nih Israel mi hna a rak hruai lio hi bantuk hi an rak um ve. Atu bantuk cia hi an rak si. Le cu lio i Moses i chimmi cu atu ah hin Mirang holh i ka van chim cun murmuring, you are murmuring upon us. Kan cungah nan vui hram, kan cungah nan kan phan nan duh paoh nan chim, a si lomi zong nan chim. Hihi nanmah nih cun keimah Moses le hruaitu nan kan kan ti hna tiah nan ruah. A si lo. Keimah nan ka ti hi Pathian nan ti si. Pathian nih duh lo. Pathian nih dan an tat hna lai a ti. A tat taktak hna. Le cu ke cu zumtu ka si ve ruangah ka zumhmi ka chimmi si. Ka zumhmi ka chimmi ka timi hi ka keimah nih ka zawn dahmi chim sawsawh lo Bible bia ah a um bakmi si. Le na kalmi hi kei cu ka zumh ning ka ruah ning si. Cucaah cun mi thisen a luang cuahmah mi rian kan ṭuanmi mah vision sawsawh discussion tuahnak zong a si lomi mi theih awk ka ṭuan ni hi bantuk an ṭialmi pawl cu kei cu caṭialtu pawl cu ka mawhchiat ngai ngai ko hna ti hi ka van chim duh. Cun tang ka thawh kong ah khan koi bawi bawi len a rak hal lio ah khan ka chim lo. Zeite ni na thinlung an tong le na thawh a ka timi kha ka van phi ṭhan rih lai. Tuzan ah Hakha inntung a bunhmi vialte nan si ah Hakha peng chung in a chuak i a ṭhang i Hakha peng chung ah khua a sami mi vialte nan si ah atu i Rungtlang Au Thawng Hakha CDF Supporting Committee nih 2 million kan hmuh ahcun zeimawzat kan tlam a tling lai, zeimawzat kan i huppheng kho lai, zeimawzat kan himbawm lai timi an ruah ruangah an tuahmi program a si i Cu lio caan the ahcun Hakha pengmi le Hakha khuami caah cun Chin Hills i kan myoraw cu Hakha a si. Chin Hills i kan myoraw Hakha in Lai, Lairam dihlak hi uknak order zong an chuahpiaknak si le Hakha cu a biapi tuk. Le cucaah cun Hakha pengmi vialte nih thongkhat hi a tlawm hmanh a tlawm tuk ka ti kei cu. Thawh cio ding hrimhrim a si. Cu pin zong ah cun kan thawh rih ding zong si timi thinlung put nan nei i nan thawh cio ding. Keimah zong he a ngaingai ka thawh ve cu ka rum ruang zong si lo, ka ngeih ruang zong si lo. Hakha ka dawt ve bak si. Hakha khuapi ka dawt ve, Hakha khuapi caah ṭha seh ti kha ka duh ve ruangah cu thinlung ngei in ka thawhmi si ti kha ka van chim duh i kan bia a ngaimi vialte zong nih thawh hrimhrim ding ti kha nan thinlung ah Pathian nih rianṭuan ko seh ti duh in ka van donghter. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk upa na biachim a ṭha tuk i sia cun ka hin vai sinin farfar singin hla kan vun ngai lai i cuti cun kan pa nih ka hin a siaherhmi biatlang kan kawm piak lai i cucu cu farfar sinin hla kan vun ngai ta rih lai. Bawipa mi tling lo ka si, dawt awk ka tlak lo nain, van nun ngeitu ah na ka ser, van ro cotu ah na ka ser, van sui daw ngeitu ka si. Van ah nangmah kan ngei cang caah, Lei ah herhmi dang ka ngei lo. Amen. Na herhmi vialte zong na ka pek dih. Ka zeizong na si. Vawlei ah sifakmi le santlai lo kan si zong ah van nun ngeitu ka dawt ta cu Van ro cotu dingmi kan si. Van sui in daw ngeitu kan si. Van ah nangmah kan ngei cang caah lei ah herhmi dang ka ngei lo. Ka herhmi vialte zong na ka pek dih, ka zeizong na si. Bawipa dawtmi fale cu kan tonmi thil kip ah hin Bawipa lamhruainak a si ti fiang tein ka hngalh caah kan tonmi kip ah kan i lawm. Van ah nangmah kan ngei cang caah Zei a herhmi dang ka ngei lo. Ka herhmi vialte zong na ka pek dih. Ka zeizong na si. Van ah nangmah kan ngei cang caah lei a herhmi dang ka ngei lo. Ka herhmi vialte zong na ka pek dih. Ka zeizong na si. Van ah nangmah kan ngei cang caah lei a herhmi dang ka ngei lo. Ka herhmi vialte zong na ka pek dih. Ka zeizong na si. Ka zeizong na si. Ka zeizong na si. Ka lawm tuk. Se farfar tampi na cungah kan i lawm. Tuzan na hla na van sak piakmi ṭha tuk i na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Zan khatnak ah hlan ṭha ṭha na vun kan sak piak kan i lawm tuk. Hmailei caan zong ah kan zohtu vialte zong ka hmun ah ṭhu peng lai. Ka hin he, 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 uh, Haley zong uh, ni he Kelly ka vun ti Kelly collection ah ka vun ruah pa. Ya, Haley zong uh, Haley zong atu ah vun kan telpi a orfa bun na vun kan telpi khawh in na cungah tampi kan i lawm. Hi a ra laimi ningani zarhteni uh, zarhpini zan ah kan i tong lengmang hna lai. Cun kan chim cang bantuk khan tu zan ah a kan chimmi vialte a tlangpi a ṭha dih. CBC USA zong an rianṭuannak bah nih a sining te khan a chim ko. Tlamtlinnak tlamtlin lonak zong kan pale hi an lung a thian ning le an rianṭuan a ding a fel ning le an hmuhtonmi zeitluk in dah an retheih ning kha fiang tein tuzan ah kan chimh i a cungah lawmh cawk lo kan nei ti zong kha vun chim ka han vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cun tuzan ah CDF vialte Thlantlang siah Zophei, Lautu, KKG, Hakha kan si zongah kan lungdong bak hlah seh. I kan pale an ṭuanmi chung an i timtuahmi a tlamtlin lo hmanh a liam cia khan an kan bawmh ko. Hakha CDF zong an rak kan bawmh. Thantlang zong an bawmh. Zophei zong an bawmh. Ka dangdang zong he tiah an zuan hnawh ko hna. Timit operation hna zong ah khan tahchunnak ah CNA kan vai nih kan chairman zong nih kha mah zat te vun kan zuan hnawh ti liklak an zuan hnawh ko Hakha zong nih vun kan zuan hnawh usih tiah kan ti an kan zuan hnawh lengmang ko ma ti te cun ha vai ah Thantlang lei zong he tiah an zuan hnawh ko i cu ti te cun kar kan hlang ko. Cucaah tutan i an i zuam cuahmah thil kan ceih ṭhan lai kan khan hna lai tlamtling ko lai i a ra laimi a liam cia a zeimawzat an kan cawlpi chung hin kan CDF kar a hlang ko ti kha zeitik hmanh ah kan mipi sinah vun nolh tak ka duhmi si. Zeibantuk tlamtlinnak tlamtlin lonak kan ton hmanh ah hin kan CDF hna nih nunnak thap an i tim ko. Nan lungdong hrimhrim hlah seh. Nan inn le nan lo, nan khua le nan peng le nan tlang vialte kha kan ralkap hna nih ven an i tim ko. Nan lungdong hlah seh. Ti te kha tuzan zong ah hika hmun ah vun nolh ṭhan ka duh. Zeimawzat an kan timi chung nihin ni tiang ka rak hlang ko. Hmailei zong zeibantuk dirhmun a dir hmanh ah CDF hi kan support lai i kar kan hlang ko lai ti kan miphun vialte nih vai ah kan hacang i rial ko si ti zong hika hmun ah nolh ṭhan ka duh. Kan mino vialte kha lungdong lo tein hmai ah ral an tu cuahmah ko hi. Atu zong lam cung ah he khua an sa thluahmah ko hi. Cucu zong cu tuzan caan ah hika hmun ah kan miphun vialte hna Chin miphun vialte hika hmun ah kan lungdong hrimhrim hlah seh. Kan ceih kan khan ṭhan lai. Kan hruaitu, kan pengtlang, kan khua, kan upa vialte, kan Khrihfabu kan hruaitu, kan pastor vialte ka han ram ram chung he tiah cawlcangmi kan CDF le kan CNF vialte an um ko. An ceih kan ceih ṭhan hna lai, thil a tlamtling hrim ko lai ti te zong kha hika hmun ah donghnak lei te zong ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. Atu cu hika hmun ah kan pa donghnak tlang kawm dingah biachim kan vun sawm lai i amah nih ṭha bik ti bik ningin tlang na kan kawm piak lai i Cu dih cun a donghnak nangmah nih thla zong na kan campiak bih te lai ti te kha kan vun chim ta ka duh. Asile tuzan caan ah Pa Bawi Van Bawi Thawng siseh, Kawi Bawi Bawi Lian siseh, cun Farfar le Heli hlasak thiammi hna keimah telin tuzan caan ah Rungtlang Au Thawng biaruahnak ah kan ṭhut ti caah nanmah zong kha kan uar tuk hna. A dawt zong kan dawt tuk hna ti kha ka au ṭimi mui a langmi nan sinah ka lunglawmhnak bia ka van chim duh. Hmailei zongah tuzan bantuk te hin hi dothlennak a dongh hlan lo cu nan lung dong hrimhrim hlah seh ti kha biacah kan duh hna. Cun kan ram kan mipi vialte zong nih kanmah CBC USA CDF Supporting Committee rianṭuannak a tlam a tling lomi tete a um ruangah hin keimah ka chim bantuk khan kan palhnak zong um lo, kan sunghmi zong a um lo. Atu tiangah kan tangka zong an kan hlen timi um rih lo. Bank ah a um ko. Bank i a ummi kan pek hna lai an ti kan tawlrel cuahmah lio si ko. A tlam a tling ko lai ti kei cu ka zumh bak ko. Cun kan rak ṭuan ciami vialte zong meithal zong tampi kan cawk ko hna. A bawmh zong kan bawmh ko hna. CNF he zong zingcung he zong meeting kan ṭhu ti peng ko, kan tuah peng ko. Sihmanhsehlaw a tlam a tling kho rih lomi thil tete ruangah i huatnak le i ralnak le i remlonak le i thangchiatnak le pakhat le pakhat zei i rel lonak lungthin ngeihnak a hung chuakmi hi Pathian bia cun Satan rianṭuannak a si. Cun vawleicung politic bia cun hihi traitor an si, tisapho an si. Atu Kawlram mi atu lio dothlennak i a lar bikmi biafang cun dalan an si. Le hi ni hin a kan tei ding a si lo. Hihi kan i teiter ding zong a si lo. A dawttu i daw chin hna u sih. A ṭuantu ṭuan chin hna u sih. Atu hi teinak kan lak cuahmah ko. Atu Dokthek le Ramthlo hrawng i nizan nihin tuzan i an i kah lengmang lio mi zong ah hin caan ṭialmi nan chimmi zong khi nan rel ko. Kei zong hi kap khat ah an hruaitu cheukhat he zong keimah pumpak kai chawnh lo hmanh ah ka minung he ai chawn lengmang mi bia up to date report an pekmi a hmu pengmi ka si. Nikum mi an rak kai lio i an i kah hna nak khan Kawl ralkap nih hin hriamnam ṭha deuh, ropui deuh in an hmang. An kal lai nak ding meng hnih chung bak hi minung umnak ṭhalo in an kah dih, an hrial dih, ke bak in ralkap a kalmi zong an um. Nikum an rat i an i doh lio kha siseh law atu bantuk ngah lo ding si. Kanmah CDF, CNF lei zong hi an ṭhawng chin, an fim chin, an hngal chin, an thiam chin le a cu bak zong cu tu hi teinak kan lak cuahmah ko cu te. Teinak an lak cuahmah ko cu ta. Le mah ca cun hi rual ram chung ram leng i daw chin hna usih, i rualrem chin hna usih. Kan dihlak te tu Hakha CDF Rungtlang support tuahmi zong nih hin million 2 a chuah lai timi zong a chuah lai. Million 2 a chuah bak ahcun Hakha hi a sef bak la timi kan kamh hna. Million 2 a chuah i Hakha a sef lo cun atu kan tlanval lio bia cun ngaknu hmai kan rak kam ka hong kan dak ti. Cu tluk cun ka kam ngam ke cu. Cucaah cun Hakha peng mi vialte, Hakha khuachung mi vialte thongkhat thongkhat le zanga an in tuk mi hna kha chuah ko u. Cucaah cun hlan lio kan thok ka khan drone hna hi kan cawk piak hna le ralkap nih an rak kah piak hna le a lo viar. Mah cu lio hna cun eh na rak hrawl na hrawl na kan cawk pi an kan ti. Atu cu a tha taktak mi kan ser khawh cang an ser khawh cang. Ralkap nih jamthar an tuah zongah an kham kho lo. Cucu nan hngalh ko ahcun tho ko u, ṭuan ko usih, i daw ko usih, i rualrem ko usih, i ngaithiam ko usih. Lungrual te tu in hmailei karhlang ko usih. 1940 June thla ni ruk ah German Hitler nih France ram a lak i Europe a dihlak in a lak i England lawng a tang. Cu lio ahcun Churchill cu Prime Minister ah an thim. Ti awk bik dirhmun ah kan dir ti lo na nih cu this is our finest hour. Kan caan ṭha bik a si tiah a rak ti. Le cu caah cun atu ram chung ram leng kan lungai rual kan i daw. Lungrual te kan kal ahcun this is our finest hour kan ti khawh ve ko lai. Cun tho ko sih, pe ko sih, i daw ko sih, i rualrem ko sih. CNF zong nih rep awk a ummi an rep cuahmah. Kar hlan chin awk an hlang chin cuahmah. CDF chin chin cu Anmah zong nih an ti. CNF kan pa le hruainak tang ah ummi kan si ko an ti. Keimah sin zong an ti. An i daw lo timi hi a ngaingai cun biachok vai sawsawh si. An i daw ko, kan i daw ko ti chim buin ka donghter. Nan dihlak mangṭha u, thla ka cam lai. Nazareth Jesuh ka Bawipa le ka Pathian thihnak a tei a tho ṭhanmi Nangmah lawng thawh na siang lo i keimah a ka zumtu paoh cu thi hmanh seh an tho ṭhan lai na ti kan dihlak thawhnak caah na nunnak na thap. Bawipa kan i lawm tuk. Keimah zong thawhṭhan nun na ka hrawmh caah kai lawm tuk ka pa na min kan thangṭhat. Tuzan caan i hika hin Bawipa rungtlak au thawng in a aumi Bawipa ka Pathian van bawi thawng siseh bawi lian siseh farfar siseh heli si hna seh kan au ṭi ruang zong ah hin na vanram zong ah a kal ṭimi kan si te nak ding ah na zumhnak ah thlarau thazaang rak kan pe. Tuzan rungtlang au thawng in a aumi le a khuangmi le bia chimmi kan dihlak zong hi lih kan chim ahcun Bawipa nangmah nih hong kan ceih. Hrokhrol kan ṭawn ahcun nangmah nih hong kan ceih. Kanmah le kam cun ka pa a dikmi a hmaanmi lawng te kan chim tiah kan i ruah. Cu si caah cun nangmah cu Bawipa dinnak Pathian na si. Dinnak na ṭanh caah rungtlang au thawng i an aumi bia le hla hna hi Hakha khuasa le Hakha inntung bunh le Hakha pengmi vialte thinlung ah na thlarau thiang in rian ṭuan law Bawipa kan Pathian an rianṭuannak hi tlamtling hram ko seh tiah thla ka cam Nazareth Jesuh na min in thluachuah ka pek hna. Bawipa kan Pathian kan ral Min Aung Hlaing ca zong ah thla kan cam. Min Aung Hlaing a sual chin lengmang. Satan zong hi teinak a hmuh ahcun a sual chin lengmang. Min Aung Hlaing nih a sual chin lengmang teinak a hmuhmi cu mithah a si. Bawipa nangmah mithmuh ahcun mithah cu a sual bikmi dirhmun a si. Cu si caah cun Min Aung Hlaing a thinlung ai thlen khawhnak hnga ca ding ah le Min Aung Hlaing nih a ruahnak a ṭhumhnak hnga ca ding ah le Min Aung Hlaing ruahnak a remh ṭhan khotu cu nangmah Pathian lawng na si caah Min Aung Hlaing a thinlung chungah remhnak nangmah nih thlarau in ruah surter ko. Min Aung Hlaing le ralkap vialte an thinlung chung thlarau thiang in rian ṭuan. Anmah le ralkap Ceuceu a bawi le a bawi Min Aung Hlaing kuttangmi vialte Satan rianṭuannak bantuk in Babel innsang a sami zumtu hna zong kha an lung ai rual lo an kuai dih. Cu si caah cu Min Aung Hlaing te zong Bawipa kanmah kahnak lawng si loin anmah lungrual lo ruangah i ṭhen i hmal le i tuknak chuak selaw cu nih cun Bawipa kan Kawlram daihnak a chuahter i federal state zong kan hmuh cio nak hnga ca ding zongah thla kan cam. Jesuh na min i kan tuahmi paoh hi nangmah nih na theih. Tuzan i kan i komhnak, kan i hawinak, kan rianṭuannak zong hi kan miphun kan dawt ruangah a si. Na, na biaknak Christian religion zong hi Laitlang ah luat tein tlam a tlinnak hnga kan duh ruang a si. Kan sual kan palh rel cawk lo kan ngaithiam Jesuh min lawng bochan in thla kan cam i kan in hal kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Ka siseh, ni lawm tuk. Ni lawm tuk kha salo.